נו פיין, יעצט האלט מיר דא ירמי' פרק ב'. לעצטע מאל, לעצטע וואך האט מען געזען די ערשטע פרק, דאס איז די די נביאה וואס ירמי' האט, די אייבערשטער האט אים אויפגענומען אלס א נביא, די conversation back and forth, די צוויי, די ויגע ידו על פי, און די שוקד אין הדברים לעשותו, סיר נפיח אני רואה, פניו מפני צפונה. דאס בעצם איז געווען פאר ירמי' צו פארשטיין די extent פון זיין שליחות. איינמאל איינמאל דאס איז געווען גע settle ט, איז דעמאלטס האט די אייבערשטער געזאגט הלוך וקראת באזני ירושלים, מיט דעם האט מען געענדיגט, הלוך וקראת באזני ירושלים לאמור, כה אמר ה' זכרתי לך חסד נעוריך אהבת גדולתך לא תזריעו, און ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע powerful נבואה, און א מורא'דיגע beautiful נבואה. און מ'האט גערעדט פון נאכאמאל פרייטאג. משה דו האסט געהערט וואס מ'האט געזאגט פרייטאג אויף די פרשה? משה האט נישט געהערט. די אנדערע משה האט געהערט? כ'ווייס נישט, דער busy דער מיט יענץ. okay. יעצט, דאס איז געווען אויף די זכרתי לך חסד נעוריך. יעצט נאר צוויי קליינע הערות פאר מ'גייט ווייטער. יענץ איז געווען דברי. און יעצט גיימיר זען שמעי, שמעי איז די הפטורה פון די צווייטע פרשה פון די דריי וואכן, דאס איז ירמי' פרק ב'. אפאר נקודות וואס איך האב נישט ארומגערעדט, וואס מען וואלט אפשר געדארפט אביסל ארומרעדן אין די context פון ירמיה'ס career. ס'איז געשטאנען אז ירמי' האט אנגעהויבן זיין career אין די דרייצנטע יאר פון יאשיהו, ווי איז מיין תנך? okay, אין דרייצנטע יאר פון יאשיהו. משה דו האסט עס געהאט, דו האסט געליינט אויף תורה שבת. על כל פנים איז אין די דרייצנטע יאר פון יאשיהו, לאמיר אביסל פארשטיין א מינוט נאר ווי יאשיהו איז ווי יאשיהו איז דא אין די history פון כלל ישראל, וואס איז זייער וויכטיג צו וויסן. עס איז געווען דוד, שלמה, נאכדעם א bunch פארשידענע קעניגן, און נאך נאך ס'איז געווארן אביסעלע שפעטער, לאמיר זאגן געווארן יא יותם אחז, so אחז, לאמיר skip ן חזקיהו, האסט געהאט אחז, מנשה, אמון, זענען געווען שרעקליכע רשעים, ממש געפערליך, און יהויקים, יא, און יהויקים איז נאך יאשיהו, און בעצם די משמעות איז אפילו so, meaning אזוי, מנשה, so לאמיר פשוט אביסעלע מאכן סדר, חזקיהו איז געווען א ריזיגע צדיק, so אחז איז געווען terrible, אחז איז געווען קעניג מיין איך 25 יאר, און איך כאפ מיך נישט אויף די יארן ווייל איך געדענק נישט, אבער אין די range, יא, so אחז איז געווען אין די צוואנציגער יארן, איז ער געווען קעניג, און ער איז געווען א רשע, א געפערליכע רשע, ממש עובד עבודה זרה, ער האט געברענגט א מין, ער האט געבויט אין די בית המקדש א מזבח וואס ער האט געזען אין ארם האט ער געבויט אין די בית המקדש, חזקיהו איז געווען א צדיק, זיין זון, אבער חזקיהו זון מנשה איז געווען קעניג 55 יאר, דאס איז דאס איז eternal, דאס איז נישט נארמאל לאנג, ס'איז צוויי דורות, מער פון צוויי דורות, 55 יאר איז ער געווען קעניג, און ער איז געווען גילוי עריות, שפיכות דמים און עבודה זרה אויף א שרעקליכע אופן. און מ'דארף פארשטיין, ווען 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 די קעניג איז איז ווען ווען די corruption איז all the way אויבן, create עס א געוויסע culture, right? so יעצט איינער וואס איז א קעניג צוויי יאר, פינף יאר, צען יאר, צוואנציג יאר, דרייסיג יאר, איז איין זאך. 55 יאר זיין קעניג און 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 militantly עובד עבודה זרה, נישט סתם עובד, militantly עובד עבודה זרה, און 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 רציחה אויף א געפערליכע אופן, איז ממש הרג'נען יעדער איינער וואס איז נישט מסכים מיט דיך, און הרג'נען יעדער איינער וואס איז מנבא בשם השם, און anyone וואס anyone וואס reject דיין דיין רעפארמס איז איז הרג'נען איז דאס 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 איז נישט נארמאל לאנג, און וואס דאס טוט איז, דאס completely revert, meaning, וואס חזקיהו האט געקענט אויפטון אינדערמיטן פון אחז, so מנשה איז געקומען און האט אלץ reverted צו אחז, און נאך ערגער פון אחז, so יעצט איז אזוי compound, ווייל דו גייסט add ן אחז'ס יארן אויף מנשה'ס יארן, און נאכדעם אמון, וואס איז אויך נישט געווען קיין גרויסער צדיק, קינדער אפילו ערגער פון מנשה, און נאכדעם קומט יאשיהו. right, יאשיהו איז א זון פון אמון. so יאשיהו קומט אין די לעצטע, לאמיר זאגן, אכציג יאר, די לעצטע הונדערט יאר איז אכציג יאר געווען די leadership אין די הענט פון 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 גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה. דאס איז אזוי און יאשיהו איז א אכט יעריג קינד און ער ווערט קעניג. so דאס איז די דאס איז די situation וואס מען רעדט פון. יא? so וואס? מען האט געלערנט אין יאשיהו סוף ספר מלכים. יעצט יאשיהו איז געווען א ריזיגע צדיק, און unbelievable, און ער האט געמאכט reforms, ער איז געווען קעניג אויך זייער לאנג, 31 יאר, און ירמיהו'ס career הייבט זיך אן, האבן מיר געזען וויפיל יאר אריין? וויפיל יאר אריין איז זיין דאס? דרייצן? דרייצן יאר אריין. יעצט יאשיהו האט געמאכט reforms. יאשיהו איז פטור געווארן פון די פון די עבודה זרות, יאשיהו איז פטור געווארן פון די במות, ער האט ער האט renovated די בית המקדש, ער האט געטון זייער אסאך. דא ווי מען רעדט פון איז נאך פאר די renovations אין די בית המקדש, renovations אין די בית המקדש איז נאך אביסל שפעטער אין יאשיהו'ס career, אבער יאשיהו איז active ער פרובירט אביסל צו מאכן סדר. so אונז ווייסן מיר נישט וועלכע particular נביאות איז געזאגט געווארן אין וועלכע תקופה, ווייל אין אסאך פון די נביאות שטייט נישט ווען ירמי' האט געזאגט די נביאות, אבער מען דארף פארשטיין די culture וואס כלל ישראל, by the way יהויקים, איך האב נישט אויסגערעדט, יהויקים איז דאס יאשיהו'ס זון, קען זיין נאך ערגער פון יעדעם איינעם put together, און איז אויך קעניג פאר זייער לאנג, איז קעניג 11 יאר, so so מען דארף מען דארף דא פארשטיין אז אז מען רעדט דא פון, און דאס איז דאס איז ירמיהו'ס, דאס איז די situation פון כלל ישראל, so יאשיהו האט באמת רעפארמט כלל ישראל. יאשיהו האט רעפארמט אבער ווי מען גייט זעהן it's a little too late, it's not too little, ווייסט אסאך מאל זאגט מען it's too little too late, it's not too little, ווייל ער האט געטון די maximum וואס מען דארף טון, but it's too late, און און ווען ער וואלט ווען געווען צוויי דורות פריער וואלט נאך געווען hope, אבער ער איז אנגעקומען צו שפעט, so so דאס איז די situation ווען ירמי' רעדט אין א situation וואס איז corrupt. עס איז corrupt פון top to bottom, דאס מיינט די בית המקדש איז פארפוילט, די leadership אין די בית המקדש, די כהנים, די כהנים גדולים, די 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 בית המקדש האט דאך א chief of staff, right? אונז אונז perceive ן נישט די בית המקדש אזוי, אבער די בית המקדש איז א tremendous operation, דארפסט פארשטיין, right? שטעל דיך פאר, so ס'איז דא, ס'איז דא א, ס'איז דא א, ס'איז דא א, ס'איז דא א chief of staff פון די בית המקדש, right? און ער איז אין טשארדזש פון די כהנים, ער איז אין טשארדזש פון די פון די finances, ער איז אין טשארדזש פון די גאנצע מערכת אין די בית המקדש, right? דער מענטש איז א געפערליכע יונג. so, און אויב דו פרובירסט צו מאכן reforms, איז איז האסטו resistance, האסט resistance פון די מענטשן, האסט resistance פון די ministers אין די government, און און so אין די יארן וואס ירמי' האט געהאט די benefit פון זיין א נביא אין די תקופה יאשיהו, נו, האט ער כאטש דאס געהאט. אבער ווען יהויקים איז געווען די קעניג, אדער אדער צדקיהו איז געווען די קעניג, האט ער נישט געהאט די benefit, האט ער געפייט קעגן די קעניג אויכעט. יעצט פייטן קעגן די קעניג איז זייער זייער א שווערע position. נישט אייביג גייט דיך די קעניג הרג'נען ווייל די קעניג ווייסט ביסט א נביא, און די קעניגן זענען מאמינים בני מאמינים, יא דאס איז נישט די פראבלעם, זיי זענען אויך עובדי עבודה זרה, אבער זיי זענען אויך מאמינים בני מאמינים, זיי ווילן נישט הרג'נען א נביא, דאס איז די די so זיי, און ultimately די אמת איז ירמיהו גייט אריינלויפן די מענטשן וואס גייען אים יא הרג'נען, וועלן הרג'נען, און און דאס וועט מען זען סאך סאך שפעטער אין די מעשה, אבער על כל פנים דאס איז אויב מען וויל פארשטיין פארוואס אין פרק א' די אייבערשטער זאגט אים פארוואס ירמיהו האט מורא, ירמיהו זאגט עס נישט ארויס, אבער די אייבערשטער detect, האט נישט מורא איך גיי מיט מיט דיך, און דו גייסט גיין לכהניה ומלכיה ושריה, יא דו גייסט גיין צו יעדעם איינעם, איך שיק דיך צו אלע די מענטשן, און דו ביסט א עמוד ברזל און חומת ברזל און עמוד נחושת, יא ווייל ואתך אני להצילך, האב נישט קיין מורא פון זיי, מען דארף דאך פארשטיין וואס ירמי' דארף יא מורא האבן, ווייל ער גייט צו א society וואס מען רעדט פון א swamp, מען רעדט פון אכציג יאר פון corruption אויף די ערגסטע ערגסטע אופן, ס'איז שפיכות דמים און עבודה זרה און מסתם אויך גילוי עריות, ס'איז אויף יהויקים זאגן חזל געמיינע זאכן אין אלע די הינזיכטן, אבער פון מנשה זעט מען די שפיכות דמים, מ'זעט עבודה זרה, דאס זענען פראבלעמאטישע situations. so ירמי' קומט אריין דארט, און ירמיה'ס דזשאב איז צו זאגן, רבותי דאס איז נישט קיין joke, מ'דינט דא, מ'טוט דא אפ די אלע געמיינע זאכן, און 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 you gotta shape up, because if not, איז די אייבערשטער גייט ענדיגן מיט ענק. דאס איז נקודה number וואס איך האב געוואלט זאגן, פשוט די context און פארשטיין וואס ס'מיינט יאשיהו'ס תקופה. דאס איז number one. number two איז, אונז זעמיר צוגעוואוינט אביסל צו א נביא, נישט אונז זעמיר צוגעוואוינט, אונז האבן נישט עכט קיין experience פון נביאים, און ווען מ'לערנט וועגן א נביא איז האט מען נישט די דאס. נביאים זענען נישט מענטשן וואס זיצן אין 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 isolated, right? א נביא איז מען זעט ירמי' און ישעיה, זיי האבן opinions אויף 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 foreign policy, domestic policy, זיי האבן זיי האבן political opinions, יעצט ס'איז נישט זייער אייגענע opinions, פארשטייט זיך ס'איז די אייבערשטער'ס opinions, אבער זיי זענען vocal אין political זאכן, מיט וועם מען מעג יא מאכן אן allegiance, מעג מען נישט מאכן allegiance, גיי דא גיי דארט, און דאס איז זייער, דאס איז זייער זייער sensitive, גיי נישט, מאך נישט קיין deal מיט אים, מאך, ער גייט, אויב אויב ער קומט זאלסט דיך מכניע זיין, עס איז political זאכן, און און אונז perceive ן עס נישט אזוי, אבער ס'איז ס'איז אזוי, so ירמי' האט opinions מיט וועם מען מעג מאכן א א מען מעג alliance און מיט וועם מען מעג נישט מאכן alliance, וואס די אייבערשטער האלט, פארשטיי, ס'איז בשם השם, אבער דאס זענען זאכן וואס זענען שטארק תופס מקום. so דאס איז דאס איז נאך א נקודה וואס איך האב געוואלט דאס. so יעצט לאמיר גיין לאמיר גיין אין פרק ב', שמעו דבר השם. שמעו דבר השם. so דאס איז בעצם נאך די ערשטע נבואה. הלוך וקראת באזני איש להם לאמור. כה אמר השם זכרתי לך חסד נעוריך אהבת כלולותיך. לאמיר עס אביסל dissect ן, ווייל, I'm sorry to do this, אבער ווי as beautiful as זכרתי לך חסד נעוריך איז אז א נבואה, און דאס האט מען גערעדט לעצטע מאל, און דאס האט מען אויך געשמועסט ביי די ווארט, ווען מ'האט גערעדט ביי די פרשה, די power פון די נבואה, ס'איז אויך די introduction פון א scathing image, און ס'גייט contrast ן, ס'איז served אלס א, אלס א, אלס א, אלס א, נישט אלס א segue, אבער אלס א, אלס א, א געוויסע point פון פון comparison, right? so, ס'איז נישט נאר אז ירמי' הייבט אן מיט א שיינע flowery נבואה זיי צו מאכן פילן גוט. so רש"י זאגט, קוים רעדט זכרתי לך חסד נעוריך, וואס מיינט זכרתי לך חסד נעוריך? אז אויב דו ווילסט נאך תשובה טון קענסטו נאך תשובה טון. און אוודאי. on the other hand אבער, לאמיר אביסל צונעמען די imagery, די צוויי זאכן וואס שטייט אין זכרתי לך חסד נעוריך. איינס איז אז ער compare ט כלל ישראל, נישט, ס'איז, ס'איז. ס'איז איין זאך, ס'איז דא איין picture, לאמיר עס אבער צונעמען צו צוויי נקודות. ס'איז זכרתי לך חסד נעוריך, אהבת כלולותיך, לכתך, אהבת כלולותיך, דאס איז בעצם דאס describe ט א א א א פרוי וואס איז completely overtaken און overwhelmed און consumed מיט אהבה צו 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 איר מאן, און זי to the point אז זי גייט אים נאכגיין נישט קיין חילוק אין וועלכע מצב. so ס'איז דא די נקודה פון חסד נעוריך, יא, די יונגע, די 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 passion פון פון און די און די און די איבערגעגעבנקייט און די און די relationship, יא ווען מ'איז יונג און completely איבערגענומען און infatuated און יא אינגאנצן די love איז bubble ט איבער, יא דאס איז די חסד נעוריך אהבת כלולותיך, און לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, זענען כלל ישראל איז נאכגעגאנגען די אייבערשטער אין די מדבר בארץ לא זרועה. יעצט לאמיר זען וואס ער טוט, און איך מיין אז פרק ב' איז געבויט אויף די לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, און פרק ג' איז געבויט אויף חסד נעוריך אהבת כלולותיך, און basically וואס די אייבערשטער טוט איז, ער נעמט די צוויי נקודות און זאגט וואו שטיי מיר יעצט. so לאמיר זען עס פארשטיין וואס איך וויל מיט דעם אין א מינוט. שמעו דבר השם בית יעקב וכל משפחת בית ישראל. דאס איז ירמיהו'ס ערשטע נבואה. האסט עס אין די חומש, קענסט קוקן די הפטורה פון פרשת מסעי. שמעו דבר השם בית יעקב וכל משפחת בית ישראל. כה אמר השם. כה אמר השם, האט שוין פריער געזאגט כה אמר השם זכרתי לך חסד נעוריך, יעצט זאגט ער כה אמר השם. coming off די זכרתי לך חסד נעוריך אהבת כלולותיך. ס'איז געווען אזוי beautiful, ס'איז געווען אזוי שיין. כלל ישראל איז נאכגעגאנגען די אייבערשטער בארץ לא זרועה. אויב אזוי פרעג איך איין שאלה. מה מצאו אבותיכם בי עול כי רחקו מעלי? וואס וואס האבן ענקערע עלטערן געטראפן אין מיך א פראבלעם, א חסרון, א א פגם, אז זיי זענען אוועקגעגאנגען פון מיך? פשט איז אזוי, ווען ווען ס'איז דא ווען ס'איז דא א א א ווען ס'איז דא א כלה, ווען ס'איז דא אהבת כלולותיך, ווען ס'איז דא א חסד נעוריך, און נאכדעם איז דא א situation ווי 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 זי check ט ארויס, איז מסתם עפעס געשען. וואס עפעס? כ'האב דיך ער האט דיך גע treat wrong? ער האט דיך עפעס וויי געטון? so again, לאמיר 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 עס אביסל נעמען אין די relationship. ווען ס'דא ווען ס'דא ווען ס'דא אזא מין ווען ס'דא א א כלה וואס איז גרייט נאכצוגיין אלעס. און וואס איז געשען? יעצט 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 איז זי געגאנגען און so דאס גייט איז זי מזנה געווען. פארוואס? וואס האסטו נישט באקומען פון מיך? מה מה וואס זענען די מה מצאו אבותיכם בי עול? וואס האבן ענקער עלטערן געטראפן אין מיך א עול? וואס וואס האב איך געטון כי רחקו מעלי? זיי זענען אוועק געגאנגען פון מיך. וילכו אחרי הבל ויאבדו. איז ער נאכגעגאנגען הבל, און by the way tremendously powerful ווערטער, וילכו אחרי הבל און אנשטאט לכתך אחרי איז וילכו אחרי נישט נאך מיך, אחרי הבל. זיי זענען נאכגעגאנגען הבל, זיי זענען נאכגעגאנגען עבודה זרה, לופט, פיסט, וויסט, גארנישט. הבל! און וואס איז געשען? ויאבדו. וואס מיינט ויאבדו? און זיי זענען געווארן הבל. טראכט וואס דאס מיינט, יא? זיי זענען נאכגעגאנגען הבל און זענען געווארן הבל. ווייל דאס איז וואס געשעט, א מענטש וואס גייט נאך הבל ווערט הבל, ער איז הבל. א מענטש וואס זיין גאנצע מציאות פון זיין לעבן איז הבל, אויב אויב די אויב די אויב די העכסטע point פון זיין לעבן, right? meaning נעם אזוי, אויב דו האסט א א א א enterprise, איז איז אלעס ווענדט זיך וואס איז די pinnacle, וואס וואס בויט אלעס אנצוקומען, right? אויב דו האסט א, אויב אויב דו האסט א גרויסע road, right? דו האסט א גרויסע road, און דער road קומט אן קיין מאנהעטן, פיין, וועגן דעם איז א חשוב'ע road, ס'איז א road וואס מ'דארף invest ן, ס'איז א road וואס איז מורא'דיג valuable, און וועגן דעם איז די דזשארדזש וואשינגטאן bridge ווערט פאר די American government סאך מער ווי די גאס דא אינדערויסן, פארוואס? ווייל דאס פירט אריין אין מאנהעטן. וואס איז מיט דאס א road וואס פירט אריין אין א בית כסא? עס קען זיין אויך 10 lanes אבער די גאנצע זאך איז גארנישט, ס'פירט אריין א toilet אריין, right? איז איז אויב ווי גייט עס אויב אויב דיין end point איז הבל, איז דעמאלטס די גאנצע enterprise איז הבל, די גאנצע זאך איז א שטיק הבל, א מענטש וואס זיין גאנצע מציאות פון זיין לעבן, אויב די העכסטע point פון דיין לעבן איז עפעס וואס איז completely הבל, איז אלעס ארום און ארום און ארום איז א שטיק הבל, איז די גאנצע purpose of life, אלעס וואס דו טוסט אין לעבן איז הבל. איינער וואס איז עובד השם, איז זיין גאנצע לעבן באקומט משמעות, איז די גאנצע מציאות אין זיין לעבן באקומט משמעות, right? ווייל ווייל היות די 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 דיין דיין לעבן איז eternally valuable, דיין לעבן איז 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 real, און ממילא דיין אויפשטיין איז real, די הויז וואס דו האסט געבויט איז real, די די געלט וואס דו וואס דו מאכסט איז real, אלעס איז real, ווייל די העכסטע זאך וואס אלץ דינט איז real. אבער אויב דיין גאנצע לעבן ביסטו אלץ משקיע, און איך פרעג דיך וואס האסטו דיך געמוטשעט די לעצטע 10 יאר? זאגסטו מיך אז דו האסט געגעסן, האסט געשלאפן, האסטו עוסק געווען אין תאוות אדם הזה, קומט אויס דיין גאנצע לעבן איז קוועטש עס אויס, ס'איז גארנישט דא דארט. דו קוועטשסט עס אויס און דו פרובירסט עפעס ארויסקומען, עס קומט גארנישט ארויס. האסט אלעס געטון וואס וואס יעדער איינער אין דיין גאנצע סביבה, אין דיין גאנצע לעבן, אין די גאנצע וועלט, וואלט פונקט אזוי גוט געווען ווען דו ביסט ווען נישט דא, און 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 נאך בעסער, און דו האסט גארנישט, ס'איז גארנישט געשען, right? ס'איז א מורא'דיגע powerful, יא, די תרגום איז והוו ללמא, יא, ס'איז געווארן, און וילכו אחרי ההבל, זענען געגאנגען נאך עבודה זרה, והוו ללמא, ללמא מיינט גארנישט, ס'איז לופט. ס'איז nothing. און און עס איז א מורא'דיגע, עס איז א מורא'דיגע imagery, ווייל ווייל כלל ישראל איז געווען אין א הולך זכרתי לך חסד נעוריך, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. קודש ישראל לה' ראשית תבואתו. כלל ישראל איז געווען קודש לה' ראשית תבואתו, ס'איז א מורא'דיגע זאך. כלל ישראל איז געווען פון די גאנצע וועלט האט די אייבערשטער ארויסגענומען חלה, תרומה, די אייבערשטער ארויסגענומען די זאך, דאס איז קודש לה'. און וואס און און כלל ישראל for some reason די אייבערשטער וואונדערט זיך, מה מצאו אבותיכם ביבל, וואס האבן וואס האט זיי געפעלט ביי מיך, וואס האט זיי געפעלט און וואס איך האב זיי געגעבן, איך האב זיי און און די אייבערשטער גייט אויסרעדן וואס האט זיי אלץ געגעבן, און וואס מאכט די קשיא אסאך שווערער, right? וואס דאס בויט אויף די קשיא מער און מער און מער, ווייל בדרך כלל איז אויב דו פרעגסט א פרוי וואס האט בוגד געווען אין איר מאן, דו פרעגסט איר פארוואס, עס קען זיין אפאר סיבות, ס'קען זיין ווייל איר מאן treat איר נישט גוט, קען זיין איר מאן איז סתם א לא יוצלח, right? ס'קען זיין אז לאמיר זאגן די מאן איז okay, לאמיר זאגן אפילו די מאן provide ט, אבער די שכן provide בעסער, right? ער מאכט עס אויסזען flashy ער, ער האט א שיינע זייגער, שיינע jewelry, right? ער מאכט איר פילן גוט. יא, דאס איז בעצם וואס ס'קען זיין. און וואס די פסוקים דא גייט אויפבויען איז אז ס'איז אז ס'איז פונקט פארקערט. און אויב אזוי די אייבערשטער זאגט דאס מאכט נישט קיין sense. דו ביסט געווען אין א מורא'דיגע מצב וזכרתי לך חסד נעוריך אהבת כסא לך לך במדבר במדבר, און for some reason מה מצאו די אייבערשטער וויינט די אייבערשטער מה וואס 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 פעלט דיך ביי מיך וואס דו זעסט ביי יענעם מה מצאו אבותיכם ביבל כי רחקו מעלי און און נישט וילכו אחרי ההבל ויהבלו זיי זענען געווארן א שטיק גארנישט, סא איך איך I just איך קען נישט ווייטער גיין because I קענט געט אווער דיס ווארדס, וילכו ויהבלו א מענטש וואס ווערט גארנישט, א מענטש וואס דער נעמט זיין גאנצע לעבן און די גאנצע לעבן איז א שטיק גארנישט, it's a nothing, ס'איז א מורא'דיגע זאך. ולא אמרו. וואס? ווי קומט אריין אבותיכם דא? פארוואס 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 שרייט מען זיי אן אויף זייערע עלטערן? ס'איז נישט זיי, ווען מ'זאגט עלטערן מיינט מען נישט די עלטערן, ווען מ'זאגט קינדער מיינט מען נישט קינדער, עלטערן מיינט forever. די אייבערשטער זאגט איך האב א פראבלעם מיט ענק, איך האב נישט קיין פראבלעם, די פראבלעם האט זיך נישט אנגעהויבן היינט, meaning ס'איז נישט פשט אז דו גייסט קומען זאגן אז okay fine איך האב געמאכט א mistake איך וועל בעסער ווערן, ניין, ענק אלס א people, איך האב א פראבלעם מיט ענק, ענק נישט היינט, שוין דעמאלטס די מענטשן וואס האבן געזען מתן תורה, די מענטשן וואס איך האב זיי אלעס געגעבן, יענע מענטשן האב איך געשפיגן אין פנים, און פון זיי ביז היינט האב איך די פראבלעם מיט יעדעם איינעם, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז, ווייל אויב נישט קען איך זאגן okay ס'איז א fluke, ס'איז נישט קיין fluke, איך פרעג דיך אבותיכם, נישט ענק, אבותיכם, מה מצאו אבותיכם ביבל? ולא אמרו, און זיי האבן נישט געזאגט איה ה', זיי האבן מיך נישט געזוכט, זיי האבן נישט געזאגט איה ה' המעלה אותנו מארץ מצרים, זיי האבן נישט געזאגט ווי ווי איז דער אייבערשטער, ווי קען מען אים דינען, איה מקום כבודו להעריצו, ווי קען מען אים דינגען, ווי ווי קען מען אים דינען, ווי קען מען אים, ווי קען מען אים happy מאכן, ווי קען מען אים טרעפן, ווי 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 איז ער היינט, איז ער געווען נעכטן, זוך די relationship, די אייבערשטער by the way דארף מען נישט אייביג זען, מען דארף אים אייביג זוכן. איינער וואס איינער וואס איז connected מיט די אייבערשטער זוכט אים, איינער וואס האט א relationship אפילו מען דארף נישט זיין די גאנצע צייט דאס, אבער מען דארף זיין connected אין קאפ, דארפסט דארפסט זיין אינטערעסירט, דארפסט וועלן, און ענקערע עלטערן האבן נישט געזאגט איי איי השם, לאמיר זען ווי די אייבערשטער איז אז מען זאל אים קענען דינען, מען זאל אים קענען טון זיין רצון, זיי האבן מיך נישט געזוכט, ולא אמרו איה השם המעלה אותנו מארץ מצרים וואס האט אונז ארויסגענומען ממצרים, המוליך אותנו במדבר וואס נעמט אונז אין די מדבר. בארץ ערבה ושוחה, אין א טרוקענע, שוחה מיינט בורא שיחין ומערות ווי מיר געזען היינט, יא? א שוחה מיינט ditches, גריבן, so so ס'דא זייער טרוקענע פלעצער, איז פול מיט אזעלכע אזעלכע potholes, right? So פון די dangers אין די מדבר איז אז ס'איז טרוקן, יא די מדבר איז א שרעקליכע dangerous פלאץ, יא ס'איז ס'איז א ס'איז א פלאץ ווי א מענטש קען נישט survive ן, מ'קען נישט גיין דארט, ס'איז ס'איז טרוקן so מ'קען נישט לעבן דארט, ס'איז dangerous צו גיין ווייל מ'פאלט איבעראל, כ'מיין דו קענסט נישט trust ן דיין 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 foothold, און ס'איז ס'איז ציה, ס'איז יא so so ס'איז אלץ פארשטייט זיך ענדליכע ענדליכע לשונות, אבער so ערבה איז א מדבר, שוחה איז פול מיט potholes, ציה איז וויסט און ליידיג, און צלמות איז טונקל פינסטער, בארץ לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם. ס'איז א פלאץ ווי א מענטש גייט קיין קיינמאל נישט אריבער און זיכער א מענטש קען נישט settle ען דארט. so די אייבערשטער איז א מודה, די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, נישט נאר meaning איה השם, דאס איז אזוי ווי די חזל זאגן, רשי ברענגט עס, אז אז די קינד האט געפרעגט ווי די טאטע, און די אנדערע טאטע האט אים געהאלטן היש השם מקימני אם אין, כ'מיין דארט ברענגט עס רשי, ניין? היש השם מקימני און רשי זאגט א משל אז עס איז געווען איינער איז געקומען א זאב בא נחש בא זאב, און די טאטע האט געזאגט אה דו ווייסט ווי איך בין, האט אים אראפגעלייגט מיד ויבא עמלק יעצט ווייסטו ווי איך בין, יא? כ'מיין רשי ברענגט עס. איז איז יא, די אייבערשטער נעמט דיך אדורך די מדבר. די האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, נעמט דיך אדורך א מדבר. ער האט דיך גענומען א מדבר בארץ ערבה ושוחה. ס'איז ס'איז א מדבר, ס'איז טרוקן, ס'איז וויסט, ס'איז potholes, מ'קען נישט גיין דארט, די אייבערשטער איז מוליך, ער נעמט דיך אין די מדבר. ער נעמט דיך אדורך די מדבר, בארץ בארץ ערבה ושוחה בארץ ציה וצלמוות, ס'איז טרוקן, מ'קען שטארבן פאר דורשט, ס'איז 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 טונקל, בארץ לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם. און דער אייבערשטער האט דיך אדורכגענומען דעם מדבר, ארויסגענומען פון מצרים, אדורכגענומען אזא dangerous מדבר, ער האט דיך געהאלטן אין די הענט, ער האט דיך אדורכגענומען דעם מדבר, ואביא אתכם אל ארץ הכרמל, איך האב ענק געברענגט צו א גרינע גרינע פלאץ, א beautiful פלאץ, לאכול מפריה וטובה, צו עסן די פירות, גוטע פירות, טראכט פון די countries אין די מדבר, פון מצרים, גיי פון דארט, אדורכגיין אזא מדבר, איך האב דיך געהאלטן דארט אין די הענט, איך האב דיך גענומען פון א פלאץ ווי basically דו ביסט געווען אין slavery, so slavery איז די worst, so ארויס פון slavery איז געווען די מדבר, וואס די מדבר איז בכלל נישט א פלאץ ווי מ'קען survive ן, איך האב דיך אדורך גענומען און איך האב דיך אריינגעברענגט אין די בעסטע פלאץ אין די וועלט, איך האב דיך אריינגענומען לאכול מפריה, לאכול פריה וטובה. און וואס איז געשען? און ווי נאר איך האב ענק דא אריינגעברענגט ותבואו ותטמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה, ענק זענען אריינגעקומען דא אין ארץ ישראל און ענק האבן עס מטמא געווען, מיט עבודה זרה, מיט שפיכות דמים, מיט גילוי עריות, מיט אלע עבירות, ענק האבן, ותטמאו את ארצי. הכהנים, די כהנים וואס זייער דזשאב איז בעצם צו דינען די אייבערשטער, אז א מענטש קומט אין די בית המקדש זאל ער אים קענען connect ן מיט די אייבערשטער, אבער די כהנים זענען נישט געווען דארט פאר דעם, הכהנים לא אמרו איה ה', זיי האבן נישט געזאגט ווי איז די אייבערשטער, ניין דאס איז די א כהן'ס דזשאב, די כהן'ס דזשאב איז אז ער ברענגט מענטשן נאנט צו די אייבערשטער, ער ער איז א עובד השם, ער מאכט א environment ווי די אייבערשטער איז שוכן צוזאמען מיט כלל ישראל. אבער די כהנים האבן נישט געזאגט איה השם because they don't care, זיי האבן געזוכט, מען האט זיי געגעבן זייער מתנה אזוי ווי די פסוק דערציילט דארט אנהייב שמואל, יא זיי האבן געוואלט זייער פלייש און finish, זיי האבן נישט גע care ט, זיי האבן באקומען זייער מתנת כהונה, זיי האבן באקומען זייער פלייש, זיי האבן גע turn ט די גאנצע בית מקדש אין צו א מוסדות וואס מען קען benefit ן פון, און מען קען קויפן דירות פאר די קינדער און finish, דאס האבן זיי געטון, און ממילא זיי האבן געמאכט די בית המקדש basically א קי וואס מען קען אויס דאס, וואס זיי קענען אליין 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 זיך גראב מאכן, דאס איז די בית המקדש געווארן פאר זיי, סא כהנים לא אמרו איה השם. ותופשי התורה לא ידעוני, לא ידעוני, און די תופשי התורה און די מענטשן וואס זיי האלטן אן די תורה, די מענטשן די תלמידי חכמים, איז אפילו זיי האבן געקענט תורה אבער זיי האבן מיך נישט געקענט, ות איז א מורא'דיגע powerful חסידישע ווארט, ותופשי התורה לא ידעוני, די תופשי התורה האבן מיך נישט געוואוסט, זאגט דער רד"ק וואס מיינט זיי האבן מיך נישט געוואוסט, זיי האבן נישט געלערנט תורה לשמה. וואס מיינט תורה לשמה? תורה לשמה מיינט אז מען לערנט תורה ווייל מען דארף וויסן וואס די אייבערשטער וויל. דאס איז די point. לערנען תורה מיינט אז איך לערן תורה ווייל איך וויל וויסן וואס וויל די אייבערשטער פון מיך היינט. און ממילא ווען איך זעץ זיך אוועק לערנען תורה, צו זיין ירמי', צו זיין בבא קמא, צו זיין חולין, איז די גאנצע ענין וואס איך זעץ זיך אוועק לערנען תורה איז איין זאך, איך בין א איד, איך וויל דינען די אייבערשטער, וואס וויל די אייבערשטער פון מיך היינט? איך לעב אין א שווארצע טונקעלע פינסטערע וועלט, און דאס דאס איז די guide, דאס איז וואס די אייבערשטער וויל. און ממילא תורה לשמה, די definition, ווייל יעדער איינער זאגט תורה לשמה מיינט מורא'דיגע הויכע זאכן אין די הימל. דער דער רד"ק זאגט תורה לשמה מיינט זייער עפעס זייער basic. תורה לשמה מיינט ווען דו זעצט דיך אוועק איך וועל דיך פארלערנען די ווערטער אין די אין די אין די רד"ק. דער רד"ק זאגט אזוי, ותופשי התורה הם החכמים לומדי התורה לא לא ידעוני שלא למדו התורה לשמה לקיים מה שכתוב בה אלא לומדים בפה ולא בלב. וזה לא ידעוני, כי המחשבה הטובה והמעשה מדעתו, לא יהיה להם לבד. so זיי זענען גרויס תלמידי חכמים, זיי רעדן אין די מויל ווייסן זיי בשפתם כבדיני ולבם רחק ממני. right? און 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 זיי קענען זאגן אסאך זאכן, אבער ווען זיי לערנען, זיי האלטן נישט ביים האלטן די אייגענע תורה וואס זיי רעדן. so ותופשי התורה, אפילו זיי קענען תורה אבער זיי קענען נישט דעם אייבערשטן, זיי זוכן נישט די אייבערשטער, זיי ווילן נישט די אייבערשטער, זיי ווילן נישט די relation מיט די אייבערשטער, זיי ווילן נישט מקיים זיין רצון השם. איז ממילא אזוי, די כהנים וואס זייער דזשאב איז צו ברענגען מענטשן נענטער צו די אייבערשטער האבן נישט געזאגט איה השם. די תופשי התורה וואס זייער דזשאב איז צו connect ן די תורה און ווי אזוי ס' manifest זיך די רצון השם אין דער וועלט, represent נישט די אייבערשטער, עס represent פוסטע ווערטער. והרועים און די leadership. פשעו בי. די רועים בכלל פשעו בי. יא, די קעניגן סתם זענען עובדי עבודה זרה און אלע אנדערע עבירות חמורות. והנביאים ניבאו בבעל. און די נביאים, זיי זאגן נביאה בשם הבעל. ואחרי לא יועילו הלכו. און זיי זענען נאכגעגאנגען זאכן וואס העלפן נישט, זאכן וואס זענען עבודה זרה, וואס איז גארנישט. basically וואס די אייבערשטער טוט דא איז, פאר די אייבערשטער רעדט נישט צו די יחיד, די אייבערשטער זאגט אז די leadership, ס'איז דא political leadership, ס'איז דא spiritual leadership, ס'איז דא priestly leadership, זענען אלע אנדערע מיני leadership, ס'איז דא א נביא, ס'איז דא א כהן, ס'איז דא א מלך, ס'איז דא א שר, און אלע, דא א תופסי התורה, א תלמיד חכם, און אין אלע די פלעצער זענען completely דורך און דורך corrupt. איה השם איז די ideal וועג וואס די אייבערשטער וויל אדער איז אפילו איה השם? ניין, איה השם מיינט זוכן דעם אייבערשטן. קיינער האט נישט מער פון איה השם. איה השם מיינט אז דיין קאפ איז פארנומען מיט מיט ווי ווי קען מען דינען די אייבערשטער. יא. אדער איה השם בעצם, יא, meaning איה השם, יא, לכאורה מיינט עס דאס. ס'איז דא מפרשים וואס זאגן אז meaning איה השם מיינט ווי קען מען, ווי קען מען דינען עבודה זרה איז דאך דא א אייבערשטער, right? meaning זיי האבן נישט געפרעגט די שאלה, כ'מיין ווי קען מען דינען עבודה זרה, אבער איך מיין וואס האבן מיר געזאגט דאס איז די לכן, וועגן דאס איז די situation, עוד אריב אתכם נאם השם, איך גיי נאך, meaning איך האב נישט געענדיגט מיט ענק, איך ווייס אז איך האב ענק שוין אנגעשריגן אין די past, אבער איך האב נישט געענדיגט מיט ענק, ווייל I'm gonna have it out with you, אריב מיינט א basically א conversational וויכוח. יא, מען גייט, איך גיי ענק, איך גיי ענק פארהאלטן. איך גיי ענק פארהאלטן, ואת בני בניכם אריב. נישט נאר דיך, נאר דיינע קינדער. basically, איך האב, איך האב, איך האב געשיקט נביאים אין די past, אבער איך גיי ווייטער שיקן נביאים יעצט again. איך גיי שיקן נביאים ענק אנצושרייען ווייל ענק זענען stubborn obnoxious people. פון אבותיכם ביז בני בניכם איז throughout זענען ענק מענטשן וואס, וואס, וואס. again, דאס גייט צוריק צו די ריזיגע שאלה וואס די אייבערשטער בעצם האט שוין אנגעהויבן די וויכוח, און די ערשטע וויכוח איז by the way נישט מיט די בני בניכם און נישט מיט ענק, ס'איז מיט אבותיכם, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייסט וואס גייט מיט אבותיכם? יא, מה מצאו אבותיכם ביבל, און נאכדעם שטייט אריב אתכם, און נאכדעם בני בניכם, right? so ס'איז דא דא א ריב וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, פון פון דא ביז דא, right? און און די ריב איז. פשוט, וואס איז דא געשען? איך פארשטיי נישט. ס'איז געווען חסד נראה, אהבת כדי זאך, לכתך אחרי במדבר ארץ לא זרועה. און וואס איז געשען? איך האב ענק, דאס, ענק זענען געווען מורא'דיג. אבער לאמיר צוריק גיין צו יענע מאמענט, זאגט דער אייבערשטער. איך האב ענק ארויסגענומען פון מצרים. איך האב ענק אדורכגענומען דעם מדבר אין א וועג ווי מען קען נישט survive ן, לא עבר בה איש, לא ישב שם אדם. לא ישב אדם שם. ס'איז א פלאץ ווי מען קען נישט אדורכגיין, מען קען זיכער נישט לעבן. ס'איז ציה וצלמוות ערבה ושחת איז א געפערליכע פלאץ, כ'האב ענק אריינגעברענגט אין ארץ הכרמל. מה מצאו אבותיכם ביבל? ווי בין איך געקומען short? How did I sell you short? יעצט, יא דאס דאס איז דאס איז די דאס איז די גרויסע שאלה. און יעצט גייט קומען א ריב, און די ריב איז אז די אייבערשטער די אייבערשטער גייט פארהאלטן כלל ישראל נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און כדי דערזען אז ער present אביסל ביידע זייטן, ער predict אזוי, איך זאג אזוי און דו גייסט צוריק זאגן אזוי, איך זאג אזוי, so לאמיר זען צו מיר קענען צוטיילן אין אפאר אנדערע arguments. כי עברי, יא, וואס איז די וואס איז די ריב? עברי איי כותים, גיי צו די צו די צו די אינזלן, אינזלען פון די כותים זענען די די Greek, די Greek states, ס'איז אזוי ווי יא ס'איז די islands פון יא אזוי ווי ס'דא די אלע די Mediterranean די Aegean islands יא ס'איז דא די Cyprus און שפעטער דא נאר לעבן Greece די אלע islands יא דארט פון דארט קומען די די פלישתים במקור איז גיי גיי צו די איי כותים ערי זעה דארט גייטס גייטס אריבער נעם pack your bags און גיי גיי אויף א tour גיי ארום די וועלט און קוק. וקדר, גיי קיין קדר, דאס איז די אראבישע לענדער, שלחי והתבונני מאוד, דו ווילסט נישט אליין גיין? פיין, שיק א צווייטן זאל גיין. גיי קוק, והתבונני מאוד, וראי האין עושה כזאת, זע צו דו האסט אמאל געזען precedents פאר אזא זאך. פאר וועלכע זאך? ההמר גוי אלהים? איז דא א מציאות אז א people זאל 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 טוישן זייער גאט? פשוט אזוי, זיי האבן דאך א סיסטעם, יעדע פאלק אין די וועלט האט א סיסטעם, א pantheon פון געטער וואס זיי דינען. איז דא א מציאות אז אז א פאלק swap ט זייערע געטער? איז דא א מציאות אז אז אין Greece. זאל מען אויפהער איז אין Athens, וואו ס'איז דא דארט א טעמפל פאר אתינה, אין די Acropolis, ס'איז דא מציאות דארט אז דארט גייט מען אנהייבן דינען בעל? לא יעלה על הדעת, נישט אזא מציאות בכלל. ההמר גוי אלהים? אין Rome זאל מען replace ן Jupiter מיט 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 די Zoroastrian זאכן? נישט אזא מציאות. ההמר גוי אלהים? והמה לא אלהים. און זיי איז דאך א joke. ס'איז אזוי, אפילו וואס זיי, וואס זיי בעצם זייער גאנצע belief system איז גארנישט מיט נישט, ס'איז mythology וואס זענען פוסטע וויסטע ליידיגע מעשות, איז מיט דעם אלעם, ההמר גוי אלהים והמה לא אלהים, ועמי, המר כבודו בלא יועיל. ס'איז פשט אזוי, גרים, עברי באיי כותים, און קוק, ההמר גוי אלהים, ס'איז דא אזא מציאות אז א גוי זאל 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 טוישן זייער גאט? ס'איז נישט דא אזא זאך. דאס אפילו אז אז המה לא אלהים. און עמי, המר כבודו, וואס דאס איז real, דאס איז די כבוד, ס'איז א אמת'ע כבוד, ווי אזוי ווי די פסוק וימירו כבודם בתבנית שור אוכל עשב, right? וימירו כבודם, זיי האבן גענומען זייער כבוד, זיי האבן גענומען די אייבערשטער, זיי האבן גענומען די אמת'ע כבוד, א זאך וואס איז real און א זאך וואס איז ס'איז אמת, און זיי האבן עס פארטוישט מיט א תבנית שור אוכל עשב, right? ס'איז א joke, right? ס'איז א, און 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 דאס מאכט, דאס מאכט די פראבלעם אזוי אזוי חמור, נישטא אזא זאך אין די וועלט. כלל ישראל איז א מין האט א מין obnoxious נישט ווי דאס איז אזוי unique, ווייל אפילו ווען ער וואלט יא גע swap ט אתינה פאר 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 ניין אתינה זאוס גייט גייט צוזאמען, אבער אפילו ער וואלט יא גע swap ט אתינה פאר אשירה לאמיר זאגן, איז פיין, איז האט ער גענומען איין לא יועיל מיט נאך א לא יועיל, אבער עמי עמי כבודו בלא יועיל. שוימי שמים על זאת, די הימל זאל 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 רידערן. וסערו חרבי מאוד, און זאל שטורעמען, יא סערה איז א סערה, זאל שטורעמען, יא meaning אזא מין שטורעם וואס וואס מאכט חרוב אלעס. יא ס'איז, ווי קען אזוי נאום השם? meaning דא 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 איז געשען עפעס וואס איינער וואס וואס קוקט פון די זייט ס'דארף, די וועלט דארף, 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 דארף צורודערן פון אזא מציאות. די וועלט דארף נישט קענען exist ן, right? אמאל זעט מען א זאך וואס, ווי אזוי, ווי אזוי גייט יעדער אן מיט זייער לעבן, right? meaning שטעל דיך פאר דו קומסט אן אין א, אין, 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 אין א, אין א, אין, אין א סיטשו, יא, ס'איז דא אמאל עפעס וואס, וואס, וואס דו פילסט ווי כאילו ס'איז א עוולה אז זאכן גייען אן, right? meaning ווי, ווי, ווי קען זיין אז עפעס גייט אן, יא, איינער, ס'איז געווען, איך וויל נישט געבן קיין משלים וואס זענען געשען, אבער, אבער, יא, ס'איז דא. I don't know, יא. So bad they have to stop dropping rumors. נו, נישט נאר דאס, דו דארפסט דיך רייסן די האר פון קאפ. דו קומסט אריין אין בית מדרש, יא, דו קומסט דא אריין אין בית מדרש, און דו זעסט ווי איינער גיסט אן א צווייטן מיט הייס וואסער, און די גאנצע עולם דאווענט ווייטער מעריב. right? און וואס איז דיין reaction? איך ווייס נישט וועלכע וועלט איך לעב אין, אז דו קענסט נעמען א טעפל הייס וואסער און געבן איינעם א third degree burn, און די גאנצע עולם שטייט ווייטער מעריב. ווי קען זיין אז שומו שמים, די גאנצע וועלט דארף טומלען, שוין די וועלט דארף רידערן, עס דארף שטורעמען, וסערו חרבי מאוד, ווי קען זיין המר גוי אלהים והמה לא אלהים, ועמי המר כבודו בלא הועיל. כשתיים רעות עשה עמי. יעצט דא דא צוויי רעות, דא צוויי, די אייבערשטער צונעמט עס, ער זאגט, לאמיר דא פארשטיין, דאס איז א חלק פון די ריף, די אייבערשטער present זיין case דא, ער זאגט שתיים רעות עשה עמי, ס'איז נישט פשט דו האסט געטון וואס יענער האט געטון, דו האסט געטון צוויי רעות, אותי עזבו מקור מים חיים, האסט מיך אפגעלאזט, איך, יא meaning אזוי, די כבודו, די אייבערשטער איז א מקור מים חיים. יא? לחצוב להם בארות בארות נשברים. מ'דארף דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. ס'מיינט אזוי, אז, אז, יא, וואס די, ס'איז אזוי, די אייבערשטער איז א מקור מים חיים. so, אשר לא יכילו המים. יא, ס'איז אזוי, די אייב, וואס איז די חילוק? וואסער, וואסער איז די מקור פון אלעס. right? וואסער איז, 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 איז די, די ingredient of life. יא, וואס מאכט, פריער האט מען גערעדט די שמועס, וואס מאכט די globe אנדערש ווי Mars איז איין ingredient, ס'איז וואסער. דא איז דא וואסער, דארט איז נישט דא וואסער. דא איז דא א situation ווי וואסער קען exist ן, יא, meaning ס'איז דא דא, ס'איז דא וואסער איז אלע life איז וואסער. אלעס, אלעס איז וואסער. so דו האסט גוטע וואסער, פרישע וואסער. אויב דו האסט גוטע פרישע וואסער, איז דאס ברענגט אלע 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 plant life, אלעס וואס לעבט פון די plant life, אלע אלע life בכלל, אלע oxygen, אלעס קומט פון וואסער. איז יעצט, ס'איז דא געזונטע וואסער, יעצט by the way, אלע גוטע זאכן קומען פון וואסער, און אלע שלעכטע זאכן קומען פון contaminated וואסער. ווייל contaminated וואסער איז נישט נאר ס'געט נישט קיין חיות, ס'האט ס'האט disease, ס'האט קרענק, ס'האט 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 אלע זאכן, ס'האט אלע parasites און אלע זאכן וואס הרג'נען לעבן. זאגט דער אייבערשטער אזוי. Right, ס'איז א corrupted life, right? ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א וויירוס, ס'איז א וויירוס bacteria version of life. יא? So, איז אזוי. זאגט דער אייבערשטער, אותי עזבו מקור מים חיים. דער אייבערשטער איז די מקור. ס'איז spring, ס'איז, ס'איז א spring, וואס איז די ווארט פון א spring? די ווארט פון א spring איז אז ס'איז פרישע, גוטע, ריינע וואסער. און אין די ריינע וואסער, יא, כעץ שתול על פלגי מים, אז דעמאלטס די פריו יתן בעתו, ולעלה יבא וכל אשר יעשה יצליח. דאס איז די ווארט. אז עפעס איז rooted אין פרישע וואסער, עפעס איז rooted על פלגי מים, איז דעמאלטס איז איז ער connected to the source of life. יא, דאס איז דאס איז עפעס וואס איז anchored אין life. דאס זאגט ער. איינער וואס איז לא הלך בצד שדרך אדם לא יצא יצא, כי בתורת השם חפצו, בשביל זה יגן ולא לו. יא, וואס איז די ווארט? פשוט פארשטיין די ערשטע קאפיטל תהלים. איך וויל נישט יעצט מסביר זיין די גאנצע ערשטע קאפיטל תהלים, אבער דאס איז די ערשטע קאפיטל תהלים זאגט, אז איינער וואס איז בתורתו יהגה יומם ולילה, איז rooted אין life itself. If you're rooted in life itself, אויב דיינע roots גייען אריין על פלגי המים, דארט איז דא פרישע גוטע געזונטע וואסער, איז דעמאלטס איז אלס solid, דעמאלטס די ווינט קען בלאזן, קען בוזשעווען, קען טון וואס דו ווילסט, דו ביסט anchored, דו ביסט rooted. דאס איז כלל ישראל, דער אייבערשטער זאגט, ענק האבן געהאט א מקור מים חיים, ענק זענען געווען connected צו די מקור מים חיים, צו א לעבעדיגע וואסער, נישט טויטע וואסער, לעבעדיגע וואסער, די source of life, די source, מקור מים חיים, די source פון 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 life itself. און וואס זענען געגאנגען? לחצוב להם בורות בורות נשברים, בורות זענען בורות וואס מ'האט געלערנט אין היינטיגע דף, בורות איז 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 containers, right? So ס'איז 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 reservoirs פון פון לאמיר זאגן רעגן וואסער, אבער ס'איז נישט connected צו any source, ס'איז וואסער וואס זיצט, ס'איז וואסער וואס זיצט קען זיצן אין היינטיגע דף, עס זיצט אין א כלי, עס זיצט עס זיצט אין א כלי, עס זיצט אין א בור, עס איז די זעלבע זאך, right? So עס זיצט אין א בור, יעצט די בור, ערשטנס, ס'איז נישט קיין, ס'האט נישט קיין אייגענע חיות, right? ניין, א בור איז נישט קיין well, דאס איז א באר. א בור, א באר איז א אנדערע מעשה. אבער זיי נעמען פון דא א בור, א בור, א בור איז storage. So ס'האלט וואסער. יעצט ערשטנס די וואסער איז נישט ריין דארט. מי בורות איז נישט קיין ריינע וואסער. ס'זיצט, ס'זיצט און ס'וואקסט כל מיני נישט גוטע זאכן אין די וואסער. ס'איז שלעכטע וואסער to begin with. ער האט נישט קיין אייגענע source, ער באקומט די, basically די וואסער אליין קען זיך נישט העלפן. Right? די וואסער אליין evaporate און ער לעבט פון וואס מען לייגט דארט אריין. Meaning, compare די בור אין א גוטע טאג, יא, compare די בור אין א גוטע טאג צו די צו די מקור. די מקור איז self sufficient. די מקור געט, ער געט, ער לעבט, איז פריש, איז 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 independent. א באר איז completely dependent. א בור, א בור, א בור, I'm sorry, א בור איז dependent. איז ער איז נישט פריש, ער נעמט basically די מקור'ס וואסער און ער און ער corrupt עס, ער contaminate עס, און ס'איז just א סאך סאך א ערגערע version פון, נישט נאר, ס'איז אפילו נישט די זעלבע זאך, ווייל דארט ביסטו connected צו די מקור, און דא ביסטו אין דאס, אבער דאס איז שוין א א בור אין א גוטע טאג. אבער דו ביסט געגאנגען און זאגסט בורות בורות נשברים, א בור וואס לא יכילו המים, ער קען אפילו נישט האלטן זיין אייגענע וואסער, פשט איז אזוי, דו ביסט געגאנגען, האסט האסט גענומען, דו ביסט געווען אין א מצב פון אותי עזבו מקור מים חיים, איז נאר אותי עזבו און דו און דו וואלסט נישט געגאנגען ערגעץ אנדערש, נו איז איין זאך, אבער דו האסט מיך replaced מיט וואס? מיט א, נישט מיט א בור, מיט א צעבראכענע בור, מיט גארנישט, מיט עבודה זרה וואס איז לא יועיל. דאס איז די point. אותי עזבו מקור מים חיים, דו ביסט געווען ביי די מקור, ביסט געווען ביי די אייבערשטער, וואס איז אלע חיות, אלעס אין די וועלט, אלץ אין די וועלט איז מקור מים חיים, און דו ביסט געגאנגען נעמען שמוציגע וואסער פון א בור וואס לא יכילו המים. ס'איז גארנישט, ס'רינט ארויס, ס'געט דיך אפילו נישט דאס, אפילו דאס וואס ער זאגט אז ער געט דיך, געט ער דיך אויך נישט, דאס איז די ווארט פון א בור שלא יכילו המים, איז אפילו דאס וואס דו מיינסט דו באקומסט, אפילו דאס באקומסטו נישט. So דאס איז די ערשטע, דאס איז די ערשטע, יא לאמיר, אין די רי"ף, דאס איז די ערשטע טענה. די ערשטע טענה איז אז די ערשטע, ווי קען זיין אזא זאך? ההמר גוי אלהים והמר לא ועמי המר כבודו בלא יועיל. און דאס גייט צוריק צו די ערשטע שאלה פון מה מצאו אבותיכם בי אבל וילכו אחרי ההבל. וואס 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 ווי קען זיין אזא situation אז מה מצאו אבותיכם בי אבל, איך, מקור מים חיים, ווי קען זיין אז ענק זענען געגאנגען פון מיך וואס איך האב ענק אזויפיל supplied, איך האב ענק אזויפיל געהאלפן, איך האב ענק אדורכגענומען situations וואס קיינער וואלט נישט געקענט אדורכגיין, און איך האב דיך געברענגט ביז ארץ הכרמל, און וואס האבן ענק דארט געטון? וילכו אחרי ההבל ויהבלו, לחצוב להם בורות בורות נשברים שלא יכילו המים. וואסערע situation גייט דאס ברענגן? העבד ישראל? So יעצט, די נביא כאילו קוקט פון א fast forward perspective, ער זאגט, איז ישראל א עבד? אדער איז ער א יליד בית? א עבד איז איינער וואס מען קויפט א עבד, א יליד בית איז די קינד, איז א קינד וואס איז שוין געבוירן, יא, meaning ס'איז דא א מקנת כספו אין די תורה, יא, דא צוויי ווען מען רעדט פון תרומה דארט, ס'איז דא מקנת כספו. דאס איז א עבד וואס דו קויפסט, און נאכדעם איז דא א, ווי הייסט די אנדערע עבד, א מולדת בית? ניין, ווי הייסט עס דא? נו? קינדי כספו? ניין, דאס איז די ערשטע, און נאכדעם איז דא די אנדערע. קיצור, א עבד וואס איז געבוירן ביי דיך אינדערהיים. יעצט איז דא א א א א קינד. יליד בית, יליד בית. ס'איז דא א קינד וואס איז געבוירן מיט, so, די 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 נביא כאילו קוקט אויף כלל ישראל'ס situation, אונז זעמיר צוגעוואוינט אז כלל ישראל איז בנים אתם לה' אלקיכם. Right? כלל ישראל איז מורא'דיג. און די נביא כאילו זעט אז כלל ישראל איז נישט treated אזוי. העבד ישראל אם יליד בית הוא מדוע היה לבז, ווי קען זיין אז ער איז געווארן א לבז? אז וויאזוי קען די אייבערשטער צולאזן אזא זאך? Meaning, ער קוקט fast forward אויף די treatment וואס כלל ישראל גייט באקומען, און ער זאגט, ווי קען זיין? Right? זענען זיי א עבד? יעצט again, וואס איז די תירוץ? די תירוץ גיימיר ארויסגעפינען אין א מינוט, אבער, so, מען האט געענדיגט מיט טענה number one, יא? דאס איז געווען די ערשטע ריב. יעצט, stop, יעצט לאמיר קוקן אין די future, נישט אין די past. די future איז אז כלל ישראל איז messed up. און און זיי זענען אין א situation ווי קיין טאטע וואלט נישט געלאזט זיין זון מיטמאכן אזא suffering. און ער זעט אויס ווי א עבד, א עבד, פיין, זאל זיין, א יליד בית, ני, אבער א זון נישט. So, כלל ישראל איז העבד ישראל מיליד בית, מדוע היה לבז. עליו ישאגו כפירים. און אויף אים זענען די לייבן געקומען און זיי שרייען, basically זיי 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 פליקן. יא יא יא. איז די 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 לייבן שרייען. און לייבן שרייען ווען זיי זיצן אויף זייער טרף, right? So אויף די עליו ישאגו כפירים, די די יונגע לייבן זיי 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 שרייען אויף אים. נתנו קולם. זיי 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 roar ען. וישיתו זיי האבן געלייגט ארצו לשמה, וויסט, עריו נתצו מבלי יושב, זיי האבן חרוב געמאכט די שטעט, ס'איז קיינער וואוינט שוין נישט, so ער קוקט אן כאילו די imagery, און דאס by the way דאס איז consistent מיט מיר זעהן שפעטער אז נבוכדנצר, די imagery פון נבוכדנצר איז אזוי ווי א לייב, איז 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 כאילו איז דא דא א לייב וואס איז דא אנגעקומען און צעפליקט די גאנצע זאך, צעריסן, און ער שרייט, ער מין, zoom ארויס, און ס'איז כאילו א ריזיגע לייב זיצט אויף ירושלים אויף ערי יהודה, און ער שרייט און די גאנצע ארום און ארום איז א חורבן נורא. דאס איז העבד ישראל אם יליד בית. גם בני נוף, נישט נאר די לייב, נאר גם בני נוף ותחפכז, וואס דאס איז די Egyptians, יא, דאס איז די גרויסע שטעט אין מצרים. גם בני נוף ותחפכז יריחו קדקוד, גייען ענק צושמעטערן. So, מען דארף דא פאר א second pause ן. Forever אין כלל ישראל'ס history, און אויך אין די תקופה, איז דא די North, איז דא די South. און אונז גיימער פון האבן מלחמות מיט איינער צווייטן, און allegiances פון איינער צום צווייטן, דאס איז געווען די גאנצע מעשה חנוכה, אבער דאס איז אסאך פאר חנוכה, איז דא די פראבלעם. So, ס'איז דא, אין די North איז אדער אשור אדער בבל eventually, so ס'איז אשור בבל, אפילו פארדעם איז נאך ארם אויך. So ס'איז ארם, אשור, בבל, און מצרים אין די South. און כלל ישראל גייט פאר די אמת איז וואס איז געשען אין אשור, זיי ארץ יהודה די און אחז איז געגאנגען קיין אשור און געמאכט מיט זיי א deal, ultimately וואס איז געשען, אשור האט געזאגט אה, איך האב נישט געוואוסט אז דא די גוטע זאכן, האסט מיר יעצט געזאגט דא די גוטע זאכן, אשור איז געקומען און זיי האבן געשיקט נישט נאר די עשרת השבטים גלות אפילו חלקים פון יהודה אויך אין גלות, so אונז זעמיר געגאנגען קיין אשור ווייל אונז האבן געהאלטן אשור גייט אונז העלפן, by the way, מ'האט געטון די זעלבע זאך מיט רוים, איז אז אונז זעמיר געגאנגען צו זיי פאר help, אונז געגאנגען צו זיי פאר allegiance, און פאר א political clout, און פאר political protection, און וואס איז געשען איז, דו האסט אריינגערופן, דו האסט אליין אריינגערופן, ultimately דער וואס גייט דיך אויפעסן. דאס איז וואס כלל ישראל האט געטון מיט אשור. So, און, און זאגט ער אז אפילו מצרים, וואס by the way, דער נביא זאגט אז דו מיינסט אז מצרים גייט דיך העלפן, פון אשור, און פון whoever פון די North גייט דיך מאכן problems, איז זאג איך דיך אז גם בני נוף ותחפכז, יריחו גייט גיין צושמעטערן קדקוד. הלא זאת תעשה לך, איז איז again די שאלה איז, העבד ישראל אם יליד בית? ווי קען זיין אזא זאך? ווי קען זיין אז די לייב זיצט און ער צופליקט, העבד ישראל, איז כלל ישראל א עבד? זענען זיי א עבד אדער א אדער א אדער א יליד בית איז א עבד וואס איז געבוירן אינדערהיים? So איך פרעג, ניין פארקערט, מען זעט אז די מציאות איז אז כלל ישראל איז נישט treated ווי בנים, כלל ישראל איז treated ווי עבדים at best. כלל ישראל איז treated ווי איינער וואס די אדון, א אדון, א אדון, א יליד בית מיינט א עבד, ס'איז א שוואכערע עבד, א עבד איז דא א עבד וואס איך האב געקויפט, נאכדעם איז דא א עבד וואס איז געבוירן א זון פון מיין, א זון פון מיין, יא, so meaning איז כלל, so ס'איז דא א וועג, זענען זיי property, זענען זיי property אדער בנים? ניין, meaning, די צוויי זאכן, יא meaning, איז זענען זיי דאס? זענען זיי א יליד בית? ניין, אם, אם מיינט נישט א אנדערע option. ניין ניין ניין, איך פארשטיי, ס'איז מיין fault, איך האב עס געדארפט אויסרעדן. אם, אין נביא, און דאס, מ'קען געבן זייער זייער אסאך דוגמאות פאר דעם, כ'וועל געבן א משל פון המלוך תמלוך עלינו אם משול תמשול בנו. יא, ס'איז נישט ביידע options, ס'איז ס'איז מחזק זיין די שאלה אין נאך א וועג. Right? הבן יקר לי אפרים אם ילד שעשועים. יא? ס'איז ס'איז א וועג פון פרעגן א שאלה. שלעכט אדער זייער שלעכט? Exactly. ס'איז basically די זעלבע נקודה נאר מער express ן. So, העבד ישראל אם יליד בית, איז כלל ישראל א עבד אדער א יליד בית אז זיי זאלן ווערן גע treat אזוי? ווי קענען די לייבן שטיין און פארציקן און חרוב מאכן to this point? ווי קען עס טאקע זיין? נו ווי קען זיין? זאגט דיך די נביא. הלא זאת תעשה לך עזבך את השם אלהיך בעת מוליכך בדרך. די אייבערשטער האט דיך גענומען אויף א גראדע וועג, אונז זעמיר נישט אנגעקומען דא. די אייבערשטער האט דיך יא מוליכך בדרך, אזוי ווי מען האט פריער געזען המוליך אתכם במדבר. און די די אייבערשטער האט דיך גענומען אויף א גראדע גלייכע וועג, אזוי ווי א בן. די אייבערשטער האט דיך געפירט. נאר וואס? אבער עזבך את השם אלהיך, אותי עזבו מקור מים חיים. דו האסט אפגעלאזט די אייבערשטער, דו האסט אפגעלאזט די מקור מים חיים. דו ביסט געגאנגען נעמען בורות בורות נשברים. נו, זאת, that's it, דאס איז וואס דו האסט געוואלט. וואס הייסט דאס איז וואס דו האסט געוואלט? ועתה, meaning קוקט, לאמיר זיך אפשטעלן זאגט ער, ועתה, לאמיר אלץ freeze ן א second, ווי גייסטו? און דער נביא שטעלט אפ ארץ יהודה, די מלך יהודה, ארץ יהודה, די politicians, whatever ס'איז נישט דא, ווי גייסטו? מה לך, מה לך לדרך מצרים, פארוואס גייסטו אראפ קיין מצרים, לשתות מי שיחור, צו טרינקן נילוס וואסער, פארוואס די נילוס הייסט שיחור, ווייל ס'איז שווארצע שמוציגע וואסער, compared צו גוטע פרישע וואסער, איז עס נישט קיין גוטע וואסער, וואס גייסטו אראפ קיין מצרים, וואס ס'מיינט basically זוכן protection פון פון די מצריים. Again, ער שפילט מיט די imagery, יא? ס'איז poetic אז אויב דו גייסט פאר political help צו מצרים, אזוי ווי דו גייסט דארט טרינקן מי שיחור. און מה לך לדרך אשור לשתות מי נהר, פארוואס גייסטו קיין אשור צו טרינקן די וואסער פון די, כ'ווייס די Euphrates, אדער די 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 די. So again, ער שפילט דא מיט די מיט די מיט די image פון וואסער. איז פארוואס גייסטו דארט? איז נו, אבער דו גייסט. איז אויב אזוי, תיסרך רעתך. איז יעצט, איז דיינע יסורים וואס דו באקומסט, איז פון דיין אייגענע רעה. איז basically, you get, you get, you get your own, it's your own making, it's your own undoing. דו באקומסט תיסרך, דו באקומסט יסורים, דו באקומסט pain, דו באקומסט, דו באלייגט דיך אין פלאץ, רעתך, דיין אייגענע רעה שטעלט דיך אין פלאץ, די אייגענע רעה געבט דיך יסורים. און מושבותיך, מושבותיך מיינט ווי דיין ווידערשפעניגן, אזוי ווי שובבים, און דיין trouble, תוכיחך, ער געבט דיך מוסר. ודעי כי רע ומר עזבך את השם אלהיך. און זאלסטו יעצט וויסן, זאלסטו יעצט פארשטיין, אז רע, אז ס'איז ביטער און שלעכט, דאס אז דו לאזט אפ די אייבערשטער, ולא פחדתי עליך, און מיין פחד איז נישט געווען אויף דיך, נאום השם אלהים צבאות. So, again, ער גייט דא, און דאס איז אלץ געבויט אויף די imagery פון לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. Right? ווייל אויב מען נעמט יענע חלק פון די בארץ לא זרועה, במדבר, אז כלל ישראל איז נאכגעגאנגען די אייבערשטער אין די מדבר, פארוואס זענען זיי נאכגעגאנגען די אייבערשטער אין די מדבר? ווייל די אייבערשטער איז מקור מים חיים, און אויב דו ביסט connected צו די מקור מים חיים, קענסטו גיין וואו דו ווילסט. ס'איז נישט קיין נפקא מינה וועלכע מדבר דו גייסט. דאס איז די סיטואציע, ווי לאנג כלל ישראל איז connected, המוליכך בדרך, די אייבערשטער נעמט דיך אין א דרך, די אייבערשטער נעמט דיך אין א ריכטיגע וועג, ווי לאנג דו ביסט געגאנגען די אייבערשטער'ס וועג, ווי לאנג דו ביסט מיטגעגאנגען מיט די אייבערשטער, המוליכך בדרך, האט דיך גארנישט געפעלט. אבער דו האסט דא געמאכט אותי עזבו, so דו ביסט אראפגעגאנגען פון יענע וועג, און דו ביסט געגאנגען טרינקען וואסער אין בורות בורות נשברים, דו ביסט געגאנגען טרינקען וואסער אין מי שיחור, דו ביסט געגאנגען טרינקען וואסער אין מי נהר. נו, און וואס איז געשען? וואס איז געשען ווען דו ביסט געגאנגען קיין אשור? מה לך לדרך אשור לשתות מי נהר? וואס איז געשען ווען דו ביסט געגאנגען קיין אשור לשתות מי נהר? תיסרך רעתך! אז דיין אייגענע doing, אז דו ביסט געגאנגען קיין אשור, האסט דיך נישט פארלאזט אויף די אייבערשטער. דו ביסט געגאנגען קיין אשור ווייל דו האסט געזוכט political protection, ווייל דו האסט דיך נישט פארלאזט אויף די אייבערשטער. So ביסט געגאנגען צו אשור, וואס איז געשען? אשור האט דיך betrayed. אשור האט גענומען רוב פון דיין population, האט חרוב געמאכט דיינע שטעט, דו ביסט געווארן א עבד פאר אשור. און יעצט גייסטו קיין מצרים, וואס מיינט וואס גייט מצרים דיך העלפן דארט? ניין ניין ניין, דאס איז יא, דאס איז you're undone by your own doing, ניין ניין ניין, דאס איז baloney, נישט דאס איז נישט דאס איז, ניין נישט דאס איז, קיינמאל נישט, דאס איז דיין אייגענע doing. הלא זאת תעשה לך עזבך את השם אלהיך בעת מוליכך בדרך. So again, מען גייט דא די גאנצע imagery איז אז די אייבערשטער פירט כלל ישראל בדרך, און ווען די אייבערשטער פירט דיך בדרך, איז אפילו די most די most unbelievable דרך, אפילו צו improbable דרך ווי א מענטש קען survive ן, לא עבר איש לא ישב אדם שם, איז נאכאלץ אויב דו ביסט connected צו די מקור מים חיים קענסטו גיין ווי דו ווילסט. On the other hand, אויב דו טוסט די responsible political זאך, און ס'זעט אויס גוט ווייל דו גייסט צו די גרעסטע boogeyman אין די געגנט, און דו מאכסט אים דיין big brother. וואס דאס בעצם קען אויסזען ווי א גוטע political move, אבער עס איז בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. און דאס איז בעצם, ס'איז א double משל דא, ווייל ס'איז סיי, meaning אזוי, ווען זיי זענען געגאנגען זוכן political backing, דאס איז א form פון עבודה זרה. so, ס'איז סיי בפועל האבן זיי אנגעהויבן דינען אשור'ס עבודה זרות און מצרים'ס עבודה זרות און אלע אנדערע עבודה זרות, אבער חוץ פון דעם, אשור און מצרים אליין זענען עבודה זרות. ווייל זיי זענען געגאנגען פון אשור און מצרים ווייל זיי האבן נישט געוואלט די אייבערשטער'ס leadership, זיי האבן נישט געוואלט האבן קיין בטחון, זיי האבן נישט געוואלט זיך פארלאזן אויף די אייבערשטער, און זיי האבן זיך געזוכט כאילו א וועג ווי אזוי מ'קען זיין protected פון די אייבערשטער. נו, ביסט געגאנגען זוכן בורות בורות נשברים, דו מיינסט יענער גייט דיך העלפן? ער גייט דיך נישט העלפן, ער קען זיך אליינס נישט העלפן. זאגט די אייבערשטער, ווי ווי ווייסטו אז די זענען רעי מר עזבך את השם ולא פחדתי אלהיך, ווייל איך זאג דיך פארוואס, כי מעולם, because forever, שברתי עולך, איך האב צעבראכן דיין עול, דו האסט געהאט א עול אין מצרים, מען האט דיך געמאכט עבד, איך האב עס צעבראכן, איך האב דיך ארויסגענומען פון דארט, נתקתי מוסרותיך, די שטריק וואס מען האט דיך צוגעבינדן, יא א בהמה זיצט מיט א עול, יא די עול זיצט אויף זיין קאפ און מיט שטריק איז ער צוגעבינדן צו די בהמה, צו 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 די whatever צו צו די צו די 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 מחרשה צו whatever איז דאס. האט די אייבערשטער געזאגט איך האב אפגעהאקט די שטריק, איך האב אראפגענומען, איך האב צעבראכן די די האלץ, איך האב אפגעהאקט די שטריק, איך האב דיך ארויסגענומען. ותאמרי לא אעבור. יעצט די די ווערטער לא אעבור לא אעבוד איז אביסל איז איז אביסל שווערע ווערטער. so ס'איז א קרי מיט א כתיב לא אעבור אדער לא אעבוד, so עס קען אדער מיינען לא אעבור אז דעמאלטס ווען איך האב דיך אפגעהאקט דיין דיין עול האסטו געזאגט דו גייסט מער נישט דינען קיין עבודה זרה. אבער עס קען אויך מיינען ותאמרי לא אעבוד, דו האסט געזאגט איך וויל נישט איך וויל נישט מער ארבעטן. meaning איך האב דיך געמאכט א בן חורין. ווען דו האסט געזאגט איך וויל נישט מער ארבעטן האב איך דיך געמאכט א בן חורין. איז ממילא איך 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 האב דיך איך האב דיך ארויסגענומען, איך האב דיך געהאלפן. meaning אויב דו פרעגסט מיך וויאזוי ווייס איך אז רעי מהר עזבך את השם און דאס איז אלזויס עזבך את השם, זאג איך דיך פארוואס, ווייל לאמיר קוקן די record, די record איז געווען אז דו האסט געשמאכט, דו האסט געארבעט, און וואס איז געשען, נתקתי מוסרותיך, שברתי עולך, אבער וואס איז געשען? גארנישט. כי על כל גבעה גבוה, אויף יעדע הויעכע בארג, ותחת כל עץ רענן, און אונטער יעדע גרינע בוים, את צואה זונה, ביסטו א אויסגעשפרייטע זונה. right? so, דאס איז, דאס איז, דאס איז וואס איז געווען, meaning די record holds אז איך, ווילאנג דו ביסט, ווילאנג דו האסט געארבעט מיט מיך, ווילאנג דו האסט געזאגט לא אעבוד, איך גיי נישט דינען קיין עבודה זרה, לא אעבור, איך גיי נישט עובר זיין אויף דיין רצון, איז נתקתי מוסרותיך, שברתי עולך. אבער וואס איז געשען? קען נישט זיין לא אעבור מיינט נישט אריינגיין קיין, אז זיי האבן געזאגט לא אעבור און זיי זענען נישט אריינגיין קיין ארץ ישראל. און וואס איז די המשך? ניין. די אייבערשטער האט אפגעהאקט די גאנצע זאך און זיי ארויסגענומען פון מצרים און זיי האבן געזאגט אונז גייען נישט קיין ארץ ישראל. דאס איז נישט די. ס'איז נישט די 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 ש די קענסט נישט ליינען די פסוק ווייטער אויב דו זאגסט אזוי. ווייל צואה זונה מיינט אז זיי דינען עבודה זרה, right? צואה זונה מיינט אז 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 די רגע, פשט איז אזוי, אז זי גענומען advantage פון מיך, דאס זאגט די אייבערשטער, די אייבערשטער האט גענומען advantage, ווייל וואס איז געשען? איך, איך האב דיר provided די goods, איך בין געקומען, דו ביסט געווען א עבד, איך האב דיך ארויסגענומען, שברתי עולך, נתקתי מוסרותיך, און ותאמרי לא אעבוד. פארקערט, איך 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 האלט נישט ביים כאילו איך גיי איך גיי טון דיין רצון, און וואס איז געשען? די רגע וואס איך האב דיך ארויסגענומען פון jail ביסטו געלאפן צו יענעם. א צואה זונה. די אייבישטער'ס argument איז אזוי שטארק אז historically וואס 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 איז טאקע געווען דא? פון צייט פון יהושע שופטים. so ס'איז געווען, again, דאס איז די. ניין ניין ניין, האסט די אייבישטער אויף defense, ער געזאגט זיין argument, וואס וואס וואלטן די אידן געענטפערט ווען זיי שטייען אויף trial? so שפעטער גייט גייט זיין אפאר arguments וואס די אידן גייען זאגן all the way at the end פון ירמי'. די טענה איז אבער, די טענה איז אבער ווי אזוי קען א מענטש, ווי, די שאלה איז אזוי, ווי קען א מענטש, ווי קען א מענטש, ווי קענסטו מאכן אזא, ווי קענסטו טון אזא זאך? so די תירוץ איז, די תירוץ איז, און again, ווען מען גייט אריינגיין מער אין די אהבת כללות אויך, אונז זעמיר זייער focused, איך בין זייער focused, אויף די זכרתי לך חסד, אויף די לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. ווייל again, איך האב געזאגט ס'איז צוטיילט אין צוויי, פרק ב' focused אויף די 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 theme פון די אייבערשט פון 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 אדורכגיין די וועלט. אן וואסער און מיט וואסער, און וועלכע וואסער דו טרינקסט און ווי דו גייסט און וועלכע בור און וועלכע מקור, און א מדבר וואס האט נישט קיין וואסער, מען שפילט מורא'דיג שטארק מיט די theme. ס'איז דא די אנדערע זייט און דאס איז די כלה, און ווען די כלה, און איך וויל נישט יעצט אהין גיין, אבער אבער אויב דו ווילסט פארשטיין וואס כלל ישראל'ס argument איז, כלל ישראל'ס argument איז זייער א ענליכע צו argument צו ווען דו וואלסט געפרעגט, again דאס איז די שאלה פון מה מצב זאכן ביי אבל, די ס'איז דא א חתן וואס provide ט, וואס געבט, וואס איז וואויל, וואס טוט אלעס וואס מען דארף, און נאכדעם, נאכאמאל, ס'איז דא עפעס וואס שפילט אין א מענטש, און דאס איז אז אז ס'איז בעסער דארט, יעצט איז עס בעסער דארט? ניין, נאר נאר הי קענט העלפ הימסעלף, דאס איז די, און דאס איז די טענה, די טענה איז wake up, האסט געמאכט איינמאל א mistake, okay fine איך הער, אבער אבער, so מיט יענץ קען מען אביסל מער identify ען. מען קען מער identify ען מיט אונז, fine, די גמרא זאגט אז די, יא fine, על כל פנים, זאגט די אייבערשטער, אבער ואנכי. אה דאס איז אויך א question. איין מינוט. ווי שטייט צו personal צדיקים? fine, אונז גיימיר נישט רעדן ניין, דערפון די יעצט. context דא. איין מינוט, די שאלה איז, איך דארף, אונז דארפן בעצם גיין, ביז סוף פרק. נישט ביז סוף פרק, ביז פסוק כ ט, די פראבלעם איז ענדיגט זיך נישט. איך דארף גיין ביז פסוק כ ט זיכער. איז, ווי לאנג גיי איך שוין? ווי לאנג, ווי לאנג גייען אונז שוין? יוי, ס'איז לאנג. איז ואנכי, זאגט די אייבערשטער אזוי. ניין. ואנכי. איין מינוט איין מינוט איין מינוט איין מינוט. ואנכי נתתיך שורק. כולו זרע אמת. די אייבערשטער רעדט זיך אפ, ער זאגט אזוי, עס איז נישט אייביג, נישט נאר עס איז נישט אייביג געווען אזוי, איך האב invested, איך האב ענק, meaning, זי האט ס'דא דא די ריב, right stop, איז דא back and forth, ס'דא א ריב, און די ריב איז די אייבערשטער קומט אן מיט א פאק טענות, און ער לייגט אראפ איין טענה אויף אמאל, ערשט ער present די contrast צווישן די אייבערשטער כביכול מיט די מיט די אלהים אחרים, מיט די עבודה זרות, און דאס איז step one. און די עבודה זרה בעצם איז א double tiered זאך, ווייל ס'דא די עבודה זרה, די וילכו אחרי ההבל, און די לא יועיל, און נאכדעם איז דא די political אוועקלויפן פון די אייבערשטער, וואס basically ביידע זענען אויף די וועג פון אוועקלויפן פון די אייבערשטער, און ביידע זענען replace ן די אייבערשטער מיט לא יועיל, און איינס איז א spiritual הבל והבלי, און איינס איז א political, אבער ביידע זענען די זעלבע זאך. און נאכדעם איז איז די אייבערשטער זאגט, און נאכדעם כאילו די נביא זעט די destruction וואס קומט, די pain וואס גייט קומען, און און כאילו ווי אזוי איז כלל ישראל געווארן א עבד אדער יליד בית, און די אייבערשטער זאגט קום איך אויס דאס איז א result, דאס איז די דאס איז וואס דו האסט דאס איז וואס דו האסט געמאכט, און די אייבערשטער זאגט נאך מער. אנכי נטעתיך, איך האב דיך איינגעפלאנצט, שורק, גוטע געזונטע וויינגארטן, כולו זרע אמת, ריינע top, יא top pure breed, גוטע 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 seeds, יא גוטע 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 וויין, גוטע גוטע grape seeds, זרע אמת, meaning basically עפעס וואס וואלט געדארפט produce ן, עפעס וואס וואלט געדארפט אויסקומען גוטע וויין, ואיך נהפכת לי, ווי אזוי האסטו דיך איבערגעדרייט סירי הגפן נכריה? ווי אזוי האסטו דיך produced א א ווילדע basically א א אינטערעסאנט איז ער רעדט דא פון פון wild יא יא meaning אז okay אויכעט. ניין די שאלה basically ס'איז דא wild vines וואס זיי זענען גפן נכריה ס'איז נישט זייער אמת זיי וואקסן אין אין אזוי ווי מיט די weeds זיי וואקסן so ס'איז א וויין technically יא ס'איז basically ס' produce ט א געוויסע טרויבן אבער די טרויבן זענען ביטער די טרויבן זענען toxic אסאך מאל זענען זיי toxic זענען זיכער שלעכטע quality וויין קען מען נישט מאכן פון זיי סאו די אייבערשטער זאגט נטעתיך שורק דו ביסט גוטע פרישע branch זרע אברהם יצחק ויעקב די שבטים ס'איז דא גוטע branch און קומען פון good stock זרע אמת. און ווי אזוי, ווי אזוי איז דאס געשען? ווי אזוי קומט פון אזא beautiful זרע אמת, ווי קומט סירי גפן נכריה? ווי קומט עפעס א wild גפן נכריה, עפעס א וואס וואס יא קריכט אוועק און קומט תכבסי בנשא. יעצט, אויב דו גייסט דיך אפוואשן מיט זייף, ביסטו אזוי ווייט פארקראכן. ביסט אזוי שמוציג, דו ביסט אזוי. דו ביסט אזוי ווייט פון די זרע אמת וואס דו ביסט געווען, אז אם תכבסי בנתר, אויב דו גייסט דיך אפוואשן מיט זייף, ותרבי לך בורית, דאס מאכן נאך אסאך, דאס איז פארשידענע מיני זייף'ס און chemicals, פארשידענע chemicals וואס מען נוצט פאר זייף, יא, אויב דו גייסט דיך מרבה זיין בורית, און דיך זיך אפוואשן מיט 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 נתר, נחתם עוונך לפני נאם השם אלהים, איך זע די stain, ענקער, די stain פון ענקער עוון איז איז שטארק, meaning, פשט אזוי, אויב דו מיינסט, אין אנדערע ווערטער, דא אין די ריף איז, די טענה איז אז כאילו אויב דו זאגסט okay, you know what, איך גיי זיין בעסער, און וואס גייסטו טון? basically די אייבערשטער האט דיך אנגעשריגן אז דו ביסט א צואה זונה, און אז דו ביסט א א א סירי הגפן אחריה, וואס גייסטו טון? וועסטו זאגן okay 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 איך טו תשובה, איך גיי נעמען זייף, איך גיי זאגט די אייבערשטער ניין ניין ניין, די stain קומט נישט אראפ פון רייבן אביסל זייף, again, פארוואס זאג איך עס דיך? ווייל איך וויל זאלסט תשובה טון, אבער איך וויל נישט דו זאלסט זאגן okay איך גיי אראפקראצן, דאס איז דו דארפסט פארשטיין אז נחתם עוונך, דו דארפסט פארשטיין אז דא איז דא א stain וואס איז דורך און אדורך, וואס אביסל זייף מיט אביסל בורית ain't gonna help it ain't gonna do nothing, איז וועגן דעם איז זאלסט וויסן אז אויב דיין מהלך דא איז אז דו ווילסט אראפנעמען די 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 outer layer, דו ווילסט אראפנעמען דאס וואס מען זעט אינדרויסן, זאג איך דיך אז נחתם עוונך אז די stain, די עוון איז איז דורך און דורך. איז יעצט again מען דארף דא אריינפילן די blanks ווייל די אייבערשטער זאגט די נעקסטע sentence וואס אונז הערן מיר דאך נאר איין זייט פון די conversation ווייל די אייבערשטער predict דאס איז די ריף right די אייבערשטער שפילט ביידע זייטן פון דא די איז מין אזוי ווי די די פסוק כלל ישראל לכאורה מיר דארף אריינפילן אין די די אייבערשטער זאגט איך נפחת לי צירי הגפן אחריה וואס זאגן כלל ישראל צוריק okay okay מען גייט זיין בעסער זאגט די אייבערשטער ניין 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 דו דארפסט פארשטיין פון וואס מען רעדט דא אז די די זיין בעסער נחתם עוונך. וואס זאגט כלל ישראל יעצט? נישט אזוי שלעכט, ס'איז עכט, טרייבסט איבער, right? וואס איז די natural נעקסטע step איז א מענטש זאגט, ס'איז נישט אזוי שלעכט, דו מאכסט ערגער מיט נחתם עוונך, נישט נחתם עוונך, it's not so bad, נעכטן פונקט, יא, די מאכסט די fight מיט דיין מיט דיינע קינדער אדער ווען דו fight סט מיט דיין ווייב, יא? ס'איז אייביג די די, ס'איז נישט אזוי שלעכט ווי דו מאכסט, איך בין יא, ניין, איך בין נישט, whatever ס'איז, right? ס'איז נישט אזוי שלעכט ווי דו מאכסט עס. זאגט די אייבערשטער, איך תאמרי לא נטמאתי, וויאזוי זאגסטו אז לא נטמא, ווי קענסטו זאגן אזא זאך, אחרי בלעם לא הלכתי, ווי וואס מין nonsense איז דאס, דו זאגסט אז לא נטמאתי, ס'איז נישט אמת, איך בין נישט טמא געווארן, איך בין נישט נאכגעגאנגען די בעל, זאגט די אייבערשטער ראי דרכך בגיא, קוק, קוק וואס דו טוסט דארט אין די valley, די מעשיות, קוק, קוק גוט, וואס זוכסטו דארט? again דרכך. יא, מען שפילט מורא'דיג שטארק מיט די דרך. דו ביסט אראפגעגאנגען פון מיין דרך, דו ביסט אראפגעגאנגען פון המוליכך בדרך, דו ביסט געגאנגען דרך מצרים, דרך אשור, און דו ביסט געגאנגען דא, ראי דרכך בגיא, די גיא דארט, אפשר רעדט מען פון גיא בן הינום, וואס גיא בן הינום איז די valley אינדרויסן פון ירושלים, וואס דארט האט כלל ישראל געדינט, גע'שחט'ן קינדער און געדינט כל מיני עבודה זרות, א געפערליכע געפערליכע valley, איז לא יאמרו עוד גיא בן הינום, גיא התופת, מ'וועט זען שפעטער. יענע valley איז א infamous valley, די valley גלייך אינדרויסן פון ירושלים. איז ראי דרכך בגיא, קוק וואס דו טוסט דארט, קוק דיינע וועגן אין די גיא. בכרה כלה מתרוכת דרכיה, אזוי ווי א א א okay, so ס'איז א ס'איז basically א יונגע א יונגע ס'איז דא די imagery אין די נעקסטע פאר פסוקים איז פון כאילו א פארלוירענע חי, ווייטער אין די דרך יא, so א בכרה כלה, בכרה כלה מיינט קען זיין א יונגע, זיי רש"י זאגט ס'מיינט א יונגע א יונגע female נקבה, יעצט די imagery דא איז פון א גמל, יא א גמל, א camel, א יונגע camel, יא פשוט לאמיר טייטשן די ווערטער, so בכרה מיינט א בכור, יא ס'איז לכאורה, א בכרה כלה, so בכרה קען אבער אויך מיינען אז, קען, דאס ווארף איך סתם ארויס, ווייל ס'קען זיין אז ס'איז זוכט מבקר צו זיין, right? מבקרת אין משניות מיינט א בהמה וואס האט די ערשטע קינד, יא דאס מיינט א מבקרת, מלשון בכור. so א בכרה כלה איז א יונגע א יונגע בהמה וואס זוכט צו mate ן. און די imagery דא איז זייער שטארק פון די בהמות זענען אנגעדרייט hormonally ווייל זיי זענען mating season. און ער compare ט כלל ישראל וואס לויפט נאך עבודה זרה מיט אזא, again ווען מ'רעדט פון וואס וואס איז די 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 value פון imagery פון א בהמה וואס mate ט? די value איז אז ס'איז נישט reason. ס'איז דא דא עפעס וואס ארבעט קעגן reason און ס' act אין א wacky וועג ווייל די hormones דרייען א קאפ. right? So ס'איז כאילו איבערגענומען ביי א parasite. יא, אזוי זעט עס אויס. ווייל עס איז נישט קיין parasite, דאס איז אין יענע case איז די force of nature פון biology. אבער דא אין כלל ישראל, again, די key ווארט דא איז דרך, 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 דרך. יעצט, בכרה כלה משרכת דרכיה, איר וועגן זענען זענען משרכת, זענען זענען צופארן. אזוי ווי א שרוך נעל. יא, ס'איז אזוי ווי, וואס? ניין, ווייל ס'איז איין מין חיה וואס act קוקוריקו ווען ווען זי mate. יא, מ'רעדט פון די נקבה וואס זי זוכט א זכר, again, ווייל די נקבה זענען די וואס זיי האבן א biological clock, און זיי ווייסן ווען זיי דארפן האבן א קינד און ווען זיי זענען, ווען זיי ovulate ן, יא, וועגן דעם די hormones, זיי זענען desperate. יא, דאס איז פשוט, דאס איז nature. יא, watch any National Geographic, BBC, די זאכן קען מען, די זאכן קען מען זען. יא, איז בכרה כלה משרכת דרכיה, וועגן דעם זיי לויפן, זיי טוען, זיי גייען, זיי זענען desperate און זיי לויפן נאך anyone וואס וויל זיי אנקוקן. איז בכרה כלה, כלל ישראל איז א בכרה כלה משרכת דרכיה, און זי גייט אין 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 קראנק, קושרת דרכה נעריסה בליבה. יא, זי גייט אין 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 entangled וועגן, אזוי ווי אזוי ווי א entangled שרוך, משרכת דרכיה, again די keyword דא איז דרכיה, כלל ישראל'ס דרכים מאכן נישט קיין sense, זיי זעען אויס ווי איינער פירט זיי אין קאפ און זיי צערודערט אינגאנצן, און זענען controlled ביי עפעס א אנדערע parasite, און דאס איז כלל ישראל'ס וועג. פרא, פרא, פרא איז א איז א wild, א onager מיין איך הייסט עס אין ענגליש, א א wild donkey. פרא לימד מדבר, א א א פרא וואס I guess וואוינט אין די מדבר און האט ליב די די מדבר אפענקייט און און וויסטקייט און פארלוירנקייט, meaning ס'איז אין א perpetual state פון זיין פארלוירן. באהבת נפשה פון איר situation פון תאווה, right, ווייל זי איז אנגעפילט מיט תאווה, שאפה רוח, איז זי breathe, ס' describe ט ממש די situation, right, זי breathe ט heavily, again, מען paint א picture פון א madman בעצם, זי breathe ט heavily ווייל זי איז completely overtaken בתאווה, באהבת נפשה, ס'איז די פרא וואס לימד מדבר, די פרא וואס וואוינט אין די מדבר, וואס איז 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 שאפה רוח, איז זי זי נעמט זי זי אטעמט heavy, תאנתה מי ישיבנה. so די תאנתה איז אביסל שווער. so תאנתה קען מיינען rejection. so דעמאלטס איז זי לימד באהבת נפשה שאפה רוח קען זיין זי לויפט זי לויפט אזוי שנעל זי לויפט זי לויפט תאנתה מי ישיבנה מיין איך זי מיינט עס כאילו ווער קען איר ברענגען דאס וואס זי זוכט דאס וואס זי זוכט איז ווער קען איר ברענגען דאס וואס זי זוכט כל מבקשיה לא יעופי בחדשו ימצאוניו ימצאו ימצאו ימצאונו. so basically, זי לויפט אין circles, יא דאס איז די נקודה, פשט איז אזוי, זי לויפט אין circles, קיינער קען איר נישט געבן וואס זי וויל, זי איז basic, זי איז insatiable, זי קען נישט באקומען דאס וואס זי וויל, און וועגן דעם, אבער דאס איז מצד איר וואס זי זוכט, אבער anyone וואס זוכט איר, זי איז זייער vulnerable, ווייל זי ווייסט נישט טוט זיך מיט זיך, זי לויפט אין circles, איז כל איז כל מבקשיה לא יעופי, איינער וואס זוכט איר, פשט אזוי, זי לויפט נאך, און זי קען קיינמאל נישט האבן גענוג, און זי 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 she is breathing heavily, זי קען קיינמאל נישט זיין satiated, satisfied, זי she doesn't seem to be getting what she is looking for, און it seems like זי זי איר appetite איז צו גרויס אז מען קען איר בכלל נישט satisfy ען. אבער דאס איז מצד איר אז זי קען נישט טרעפן דאס וואס זי וויל, אבער איינער וואס זוכט איר איז has no problem ווייל זי איז completely vulnerable און has no control over herself, איז וועגן דעם כל מבקשיה לא יעופי בחדשו ימצאוהו, אין איר חודש ווען זי איז haywire איז בחדשו ימצאוהו. און וואס איז די נמשל? די נמשל איז אז ענק לויפן נאך יעדער עבודה זרה, יעדע זאך אויף צוויי פיס, יעדע זאך וואס מען קען דינען, יעדע געטשקע, ראי דרכך בגיא, קוק וואס דו זוכסט דארט אין דער גיא, דו עקסט נישט קיין נארמאלע מענטש אין דער גיא, דו גייסט דארט, דו דינסט יעדע עבודה זרה, יעדע זאך וואס וואס מאכט יא sense, וואס מאכט נישט sense, בורות בורות נשברים, און שאף, דו ביסט desperate, דו ביסט insatiable, יעדע עבודה זרה וואס קיין נארמאלע מענטש, א היימער גוי אלהים, קיין גוי טוט נישט וואס דו טוסט, יא דאס איז די idea, כלל ישראל קען ווען ווען כשיורדים יורדים עד למטה, ווייל קיין קיין עובד עבודה זרה דינט נישט אזויפיל עבודה זרה ווי דו דינסט. דו ביסט דו ביסט אזוי ווי א בהמה וואס וואס נעמט אלעס און און גארנישט איז נישט גענוג און קיין און מצד שני דו דו ביסט א sitting duck דו ביסט אזוי vulnerable ווייל דו ווייל דו האסט נישט דו ביסט נישט grounded און וועגן דעם כל מבקשיה ימצאוהו. Anyone וואס זוכט דיך קען נעמען advantage. זאגט די אייבערשטער מנוע רגלך מיחף, וגרונך מצמא. Meaning אז דאס אלץ איז גייט אויף די איך איך אמרת לא נטמאתי, אחרי בלעם לא הלכתי. Right? דאס איז אלץ א תירוץ אויף דעם. פשט אזוי, די אייבערשטער זאגט נחתם עוונך, אז דו ביסט געפערליך. וואס זאגט כלל ישראל צוריק? נישט אזוי שלעכט. זאגט נישט אזוי שלעכט. קוק, איך ווייס basically הייבט אויף א mirror, זאגט ער, דאס זעט אויס ווי א behavior פון א נארמאלע, פון איינער וואס איז אין קאנטראל. דאס זעט אויס ווי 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 okay behavior. ביסט דאך אינגאנצן צערודערט. ביסט נישט קאנטראל. פארשטייט זיך מיט זיך. איז זאגט דער אייבערשטער פארוואס דארפסטו דאס? מנוע רגלך, מיר אלע די די לויפן, דו גייסט, איך האב דיך גענומען אויף א גלאטע וועג, מנוע רגלך מיחף, דו דארפסט נישט גיין בארפוס, וגרונך מצמא, דו דארפסט נישט זיין דארשטריג אזוי ווי די אלע בהמות דארט, שאף ורוח, דו דארפסט נישט זיין אזוי, דו קענסט זיין, דו קענסט דא דינען די אייבערשטער, ס'איז אלץ דא, ס'איז, ס'איז, איך בין מורא'דיג local. דו דארפסט נישט לויפן, דו דארפסט נישט גיין אין די valleys, דו דארפסט נישט גיין אין די מדבריות, דו דארפסט נישט ארומלויפן, דו דארפסט נישט זוכן, דו דארפסט גארנישט זוכן, איך בין דא. ותאמרי, נואש. Leave me alone. דאס וואס די אייבערשטער זאגט, דאס וואס די אייבערשטער זאגט, די אייבערשטער זאגט basically, איך האב ענק געבעטן, מיינע נביאים האבן ענק געבעטן, לויפט נישט, גיי נישט, נישט דא ווי צו גיין, דו גייסט און גייסט און גייסט, נישט דא ווי צו גיין, און איך ווען איך זאג דיך דאס, וואס וואס זאגסטו מיך צוריק, איי קענט העלפ מייסעלף, דאס איז ממש די דאס, איי קענט העלפ מייסעלף, וואס זאגט א addict, איי קענט העלפ מייסעלף, נואש. לא כי אהבתי זרים, ואחריהם אלך, אפענע גראב. So, קוק ווי שנעל ער איז געגאנגען פון איך אמרתי לא נטמאתי, און וואס געשעט ווען דו corner סט אזא מענטש? דאס איז, ס'איז אזוי beautiful, ווייל ס'איז אזוי גרינג צו ליינען די גאנצע פרשה, ס'איז אזוי גרינג צו ליינען די גאנצע פרשה וועגן עובד עבודה זרה, ווייל ס'האט גארנישט מיט אונז. אין איין מינוט נעם די גאנצע פרק און רוק עס אריין אין דיין לעבן, ווי ס'איז זייער זייער נוגע, ווי דו ווייסט וואס איז ריכטיג. דו ווייסט אז דער אייבערשטער איז local, דו ווייסט וואס רצון השם איז, און דו ווייסט אז רצון השם איז די healthiest געזונטסטע וועג וואס דו קענסט אדורכגיין א meaningful לעבן וואס איז real און meaningful און הייליג און דערהויבן, און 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 דיין גאנצע און דיין און דיין דיין married life און דיין דיין קינדער life און דיין פרנסה life און און דיין community life און יעדע part אין דיין לעבן איז real, איז כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו יתן בעתו דו ווייסט אז ס'אמת, און וואס טוסטו? דו האסט א bug, און וועגן דעם איז שאף פאר איך, דו דרייסט, דו ביסט ביסט אנגעדרייט און דו לויפסט און דו קומסט און דו גייסט, און דו פארגעסט פון די אייבערשטער, דו גייסט אלעס חוץ פון די אייבערשטער, מי שיחור, מי נהר, און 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 דו ביסט שאף רוח קטנים, דו גייסט ארום צערודערט אן קיין קאפ אן קיין הענט אן קיין פיס, און די אייבערשטער זאגט דיך פארוואס? קענסט דיך קענסט דיך אוועק זעצן, קענסט ארויסנעמען די תהילים, קענסט האבן א relation מיט מיך, קענסט אפלאזן אלע שמוץ, און קענסט זיין, און די ערשטע זאך וואס א מענטש זאגט איז, I'm not so bad. You overdoing it, you overdoing it, I'm not really so bad. און וואס געשעט איז ווען דו נעמסט אים און זאגסט no problem, I'm not so bad, לאמיר קוקן דיין, לאמיר קוקן דיין, דיין, לאמיר קוקן דיין screen time, לאמיר קוקן דיין history, און לאמיר זען, זאג, זאג דו מיך ווי bad דו ביסט. און ווען מען הייבט אויף די די screen פאר א מענטש, ער זאגט דיר, איי קענאט מייסעלף. ס'איז זייער, ס'איז זייער, ס'איז זייער extreme פון דריי פסוקים צוריק זאגן, לא נטמאתי, אחרי בלעם לא הלכתי. פון נואש, לא, אין אפענע גראב, כי אהבתי זרים, ואחריהם אלך. זאגט די אייבערשטער that's it, you just exposed yourself. כבושת גנב כי ימצא, אזוי ווי א גנב וואס מען כאפט red handed, כן הושישו בית ישראל. דאס איז די, דאס איז, יא meaning, ענק זענען, ענק זענען אזוי exposed, אזוי די incrimination, די red handed, די shame, די guilt, יא, כבושת גנב כי ימצא, כן הושישו בית ישראל. המה, מלכיהם, שריהם, וכהניהם, ונביאיהם. די גאנצע establishment. וואס? ניין. יא, again, ס'איז די גאנצע, וואס איז די ווארט פון כבושת גנב כי ימצא? איז דער רד"ק רעדט דא אויס אז די leadership זענען בעצם די מענטשן וואס כאילו האלטן עס יא אן, right? דאס זענען נביאים, זיי זענען כהנים. אבער זיי, זיי זענען כאילו די מענטשן וואס זאגן לא נטמאתי. און ווען מען expose ט זיי איז כבושת גנב, זיי זענען די מענטשן וואס באהאלטן זיך, זיי זענען די גנב. כבושת גנב כי ימצא איז דאס איז דאס זאגט די אייבערשטער אומרים לעץ אבי אתה, אל אבן את ילדתני. כי פנו אלי עורף ולא פנים. זיי זיי האבן מיך אפגעלאזט, זיי האבן גע turn ט זייער עורף, יא, דאס איז די פנים איז די עורף, מען האט גערעדט אין די דף, יא, פנו אלי עורף ולא פנים, ובעת ראתם. און וואס געשעט ווען עפעס טויג נישט? יאמרו, קומה והושיעני! דארט האבן זיי זיך דערמאנט ווער איך בין. די כהנים ווייסן וויאזוי צו ברענגען קרבנות ווען מען דארף. די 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 נביאים ווייסן וויאזוי צו שרייען און דאווענען ווען מען דארף. די אייבערשטער, יא, פריער האט די אייבערשטער געזאגט לא אמרו איה ה', זאגט די אייבערשטער דו האסט געזאגט איה, איך גיי יא זאגן איה. איה אלהיך אשר עשית לך. האסט דיך געמאכט געטער, האסט דיך געזאגט לעץ אבי אתה, וואו זענען זיי? יקומו! זאלן זיי, וואס דאווענסטו צו מיך? פשט איז אזוי, ווען ס'גייט שלעכט ווייסטו צו וועם צו קומען, דארט trust טו שוין נישט ווייל דו ווייסט אז ס'איז baloney. זאגט דער אייבערשטער, איה אלהיך אשר עשית לך, יקומו אם יושיעוך בעת צרתך, כי מספר אלהיך, כי מספר עריך, פאר די amount פון שטעט וואס דו האסט, היה אלהיך יהודה. פאר אזויפיל, פאר יעדע שטאט וואס דו האסט האסטו נאך א גאט. האסט א בעל פעור, בעל חצור, בעל זבוב, בעל בעל חדד, בעל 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 בכי, יא, וועלכע אנדערע בעל איז דא? בעל צפון, האט מען געזאגט בעל פעור שוין? יא, מספר עריך זענען אלע נעמען פון שטעט, right? ס'איז אלץ אין אנדערע שטעט, so אין יעדע שטאט האסטו נאך א בעל, אין יעדע שטאט האסטו נאך א אשרה, אין יעדע שטאט כמספר עריך, פאר די amount פון שטעט וואס דו האסט היה אלהיך יהודה, איבעראל געטער האסטו א dime a dozen, אבער ווען ווען ס'גייט נישט גוט פלוצלינג קומסטו דאווענען אין בית המקדש. איה אלהיך, וואו זאלן זיי גיין? גיי גיי דארט, גיי גיי צוריק צו זיי, גיי די דרך, ווייסט וועלכע דרך? גיי צו יענע דרך, גיי צוריק, ווען דו האסט א פראבלעם גיי דארט. און מען דארף דא stop ן, דאס איז classic ירמי'. so אויב מען, די עולם, מען וויל וויסן וואס מיט דאס, ס'איז א ריב, די וואס אונז האבן היינט געזען איז א ריב, again, די עיק, די ריב וואס, די נושא פון די ריב פון פרק ב' איז, פון די אייבערשטער זאגט, זכרתי חסד נעוריך, אהבת כרסך, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. דו ביסט מיך נאכגעגאנגען במדבר בארץ לא זרועה. און לאמיר לאמיר זיך ביידע לאמיך דיך דערמאנען, ווייל נאר איך געדענק apparently. און בעצם, און מען גייט זען אז די פסוק זכרתי לך חסד נעוריך איז די גרעסטע accusation. עס איז גארנישט אזא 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 chummy ווארעמע נבואה. ס'איז די grounds פאר די גרעסטע קלאגע פאר כלל ישראל. און די אייבערשטער זאגט נאר איך געדענק. דו האסט לאנג פארגעסן. און לאמיך דיך דערמאנען. און די גאנצע theme וואס אונז האבן געזען דא איז, די imagery פון גיין נאך די אייבערשטער אין די מדבר, און לאמיר contrast ן גיין נאך די אייבערשטער בארץ ציה וצלמוות, וואו ס'איז נישטא קיין hope for life, און די און די איינציגסטע וועג ווי מ'קען עס גיין איז אז מ'איז connected צו די מקור מים חיים, versus גיין אין א פלאץ ווי כאילו מ'קען יא לעבן, גיין אן די מקור מים חיים. און גיין אראפגיין, גיין זוכן וועגן, דרכים, מים מיט זאכן. און און פיין, מ'וועט אם ירצה השם מארגן ממשיך זיין בשלום.